manu lenga ngai o le tai au Ame o le la ua puni tia poi I puau E sau malu e wha susu I lawa la au Sa sala le punga la au matala uau E tio fo I Samoa whai o na tai au E amatanga o le aso whao popo o le o langa E tai au nai matani uwhea ngai ma le ata E tala le lei ua so o ai nei Samoana Tau whao le sua malie o le vine ula Ma pau whaunga o le lupe lunga o le moso o I pula Le langa ali ua pua ina mai lona manongi E aso o ua foa ina I le Samoa moni E tio fo I Samoa whai o na tai au Le amatanga o le aso wha popo o le o langa Le tai au nai matani uwhea ngai ma le ata Le tala le lei ua so o ai nei Samoana I mawhawhaunga E hihinga ua whaako I a Tuilaepa matai Tangata soifua ua oli oli ma Faafetai Leitio fo I Samoa whai o na tai au Le amatanga o le aso whao popo o le o langa Le tai au nai matani uwhea ngai ma le ata Le tala le lei o aso o ai nei Samoana Leitio fo I Samoa whai o na tai au Le amatanga o le aso whao popo o le o langa Le tai au nai matani uwhea ngai ma le ata Le tala le lei ua so o ai nei Samoana Ia Toe whatalo whatu le tautua mana au nanga lau si whongo tai au fau I le whua toe anga I mai tonu o le tātou studio nei Ia taru mai aso lua a sa tātou whatino mai le tautua le si whongo tai au fau Ia mai nisi o vaenga e pei o nau tau mai moina Ia ma le lafto a ngai mai le tātou o nanga Io le levananga I mai tonu nei Io fa marurua o la ia sa fia ngai ai ma le temi o le o to sauninga o le tua fine o le tina o le tina malo pensione malolo Io pi le safa sala o tu le lua tolu vai asu taluai
ia le tina ia e seta si moe sa porutitia pe la unare sa ia i le tautua ma la unanga lau si ufonga tai au fo ia le lafta atu e fo i mai tonu tatu studio ia fa maruru tu fasitu ai ia e fasitu ai o tatu temi pe fa tu ina ia so fo tasi ia mari tatu unanga masani o le tatu pokalame o le afoi o le sa Afiafi o sa Afiafi o fa ngai male fitaringa ia su foina i pita ia o tala fa ngai fo i male tuile titi mai o tono tatu studio le la ua o le fatuina ia le sa Afiafi o ia le o no fotu e fa au ia le tautua male unanga na ni i feita wina le tautua i le faima le fatuina ai le pole a lava le soua pe langi le lei ia pe tūlanga mai le tala o le tau i se tūlanga matua i matango fie lan moana le langi toa file mu le se savili ia pe a fatia foi tatu te amatari tatu amatang masani pe tuai foi po le tae au Afiafi o auli po le lava le le mfanta tu ese ia male amatang masani o le tatu tautua male au nanga tatu wafe ia te ia especie mase amatai tatu ta penanga o nei so usimet fafo Tere le atua lo mātou tamai i ufo i Manuia fe au mangaru ngore ne yaso. Telo i mātou na usua fe au mangaru masani o whanau o Samoa le atu marifo i mai fale aonga. Nisi fo i no fale ta matina mātua o latu tiute o le tuli vai atu o le talo i ate wa fe au mangaru nga. Ni ia o i mea malava tele me sa fe ngai ma u tangata Lenei aso i tai ia le lava ova ia le anga le lei fasoa o lau fio sui le taimi tu tonu o Lenei atunu ua vave fo i o no o mai le malamlama o tuai fo i no pongisa o vainga o fofongia i o lau fofanga a o te talo tamai Faafetai oe i mea uma ni ia oe faavavau a o te talo tamai mafutaina le au nanga le nei Afiafi faangangana ina le vai ma le valea o mafaufaunga le lei ma le atamai faa le atua e tautuai lo o Taunu'u mau tangata iso se Tafa Faafetai fuafuanga o le nei aso wei uma le Manuia whianga inga ainga ia sa whianga ima faalawelawe a o le nei aso i watu mea umalawa i atu. E wha mangalo a umale au nanga, wha mangalo i mato umare toto pa ia o i ke risolo mato li i mare whaola. Amene. Ia,
manatu Samoa na ua te ailangi le vi inga ma le tatu fa polo ma fa sangi o vi inga ma Faafetai yo te manatu fula wa ile atua na lava vi inga ai o le nila vaso pe o le fto atu e tau fauli te isi al ma to Taunu'u ai po wala te Afiafi ma yaso mo nei taruna suia le taimi le ua to e anga i mato i le tuai on tuain pongsa yo o amata ta e al fitu o le lunga le la pe o le o falinga na e anga i mai ai ua amata on sui le taimi le o sui mato taimi na sui le sale ente nei no winga pe to e anga i tu o tasi le tu la to e teringese ai le taimi a faila sa tolu i tu la na SSM Samoa. I think pe ia le ofa pe a fai o le ua me i te isi tua ia sa pe ia le la ua fa wa sa tolu i tu la na SSM Samoa le la ua sui le taimi a mato nei no winga fa lai tu la le ua SSI tau foi lana fua iai ia malo foi le faatanoina i luga le leitio mai se New Zealand Samoa le ala ua le toe tolu tula i se tatou fā i tula e Faafetai le foi la utago tusi lalo i lau raga lea mo le faigofie ona faamalamalamaina ia e iai le talitonuga e le umi foi se tatou o nofo atu lava o le faaauau o le matou tautua ma le auaunaga a le siufofoga o le taeaofou ia ona no ua luʻesea ma le fale le taeao uai o ofuani no ua maʻu le taeao ia le foi la ua mai taʻugatā tatitoe alu le fale e la le ae lelina i meia amatatua tatou aunaga i lenei tulafiafi ia ina ua fasu ma le tolu toe sefulu ma le fiti minute tali tulae valu i le afiafi o te whaamalulu atu i le au whaafonga ia ona ua whaisitu ai le titi o le tatou o nanga ne afiafi ia ai mai se fo ia o le tatou porkalame mo i latou uma afiafi le tatou porkalame fo i le o le saafi le whaioa i whaamalulu atu o lo tutua noa ia le sunga i le awao ia po le whitalainga fo i foi ina setu suasua ia pi o ia le na e fia ngai tonu ia ma le tautua ma le vaenga leo le tatou unanga o te toe whatalo whatua i Samoa ia te oe mai ai maunga maurulunga se ia pa ia se ua pito i titi i le whaafonga anga le tatou Taunu'u ia e le ngata i lea au whaingaruanga tutofia le atua i so se whatawhaitaulanga ia Manuia foi ua ona nafi o le aso sa fia ngai ai le nei Taunu'u ma whainga lotu ia i so se whatawhaitaulanga i so se pule laa aso nga fua la outou ana nafi New Zealand Australia ma Samoa ai aso o ana nafi le sa matou ia ele afaina e taavili ale teimi ia ma tatou taavivili atu e ma tatou te taavili le taavilinga na tasi ina ia mawhai ona whaataunuina fuafuanga ma lava singa le tangata lavaia iaini nei talamalie e o te le ipai a faina e fa mata le fono le nei so fe so ani mai io e ia te o te le ai se minute se paura tala le newspaper no a newspaper le ale a fu ile ngon newspaper no ai tu nei na le heading no fai tau ai ai o te le o manino po le ale o te musu o te tala no se mea ele a toa ia ilo uiloa ina ni o fai atu se tala ele tala fe ngai ia ona le tulanga le leilea ai ole heading no fai tau ni ai e fa pea ua le taliaina ua le toe tala noina le mata upu tau i le tulafono o le LTRA08 so soni mela ia tau na tau puna langa o tele i whanongorongo i le fono o te aipina o le heading nena ele i fustemi o te whaita wina atu ai ai fi so soni mai ia tau langa ua lewana o tulituli loaina le mata upulea ua faisi umi no tulituli loaina ia le mata upulea a fai e sa o le tala lana langona lalo whanonoa e langona lava lo whanonoa na wau aura i tae fua ia lautou whaafonga
Ai, o te ianga I lai tatu taupu I sama. Wai mai le pine leo te pine tu. Ia, lea, o le tina pensione malolo. Manuia I o whainga lotu. Io e pe o lea sa tautua mai ei le tatu wala leo mai lea so na ia so sa ia ma lea so I le tau whai e tufatu. Leanga e leo se tina fule le whapena o se wharitua se le ai o le tina o le sa tau sieli I le susunga e le toi ina whatonu o le pulenga manatanga ruanga I Amerika ia mon tau sanga se tele o long vinga ua te le lana tautua. Tele se teimi tautua I le ngata I tutonu o le community o le au lotu o tama whanau o Samoa whai mai I le nei atu manatua foi. Pe te alu I New Zealand, pe te alu to e lau, pe te po o whea la tunu e te alu iei. E sea I se Samoa la tunu nofo fale e o mai ale o ti o nofo fale. Ai, o te tatunu, wa ia Samoa whapena, au le lu I mo tātou la soni. Ai, malanga loa e te alu ese mai mo lau ele. Su e wharisa e te alu iei. Ewa e. O le aini wharisa Samoa na vanga iei, tofu is wharisa Palangi, pe tofu is wharisa Mexico, pe tofu po le hala wale to ingana. Le anga o le whale a onga tele le na mo I tātou po le hala wale to ingana I Kalesia. A le wha moe o tūtua a mo tātou matua. So le o le wharisa. E te le a mau tala fu le whai mai se le o le wharisa au lea. E le o le wharisa au lea. Io e whapena. Nanga e to telefo e ata tu o ma fan le me fole le no for TV e fa pe la se senga o TV ma la frasa te le yo no se senga o mele ai le ya no fa mana tu te le ya o le se senga le anga ma faia yo na e lotu le TV na o e ma fa tupu ai yo ma o mena mi sia o mena o fellowship isi tangata o lo Taunu'u a te lo foi na oi e tu sa foi pete alu I Kalesia Palangi e te ala tu ai mo ia ia siona ese senga ia siona tama ese senga fulele e le leilava ai o le mea le mafuai o na tu mata manga le fe au mana ngā ruenga ale atua I ona tangata ma isi Taunu'u mana tua foi I le ese senga o Samoa lava ia mai le amtanga a o le Taunu'u atu le tala le lei e toa file mu lana tapua inga. E leo ni tangata pisa o le tapua inga a Samoa. E peisi foi la whapena e Taunu'u atu la tala le Samoa. E whapena le whainga o le tapua inga a Samoa. E tapua I le anganga ma le toa file mu. Po le ale ka pe te Kalesia e laungotasia umalava. I lau tala le e tau mwhai atu. Leanga e a fua mai, I lo tatu si o manga, ma le mea na whai ai o e maa ue le atua. Tatu o wharai Afrika, e se a maua se tapua inga toa file mu le whai, o Afrika la vai e pe e fua I lana tū mana nanga I whanua. E vava o, e pisa, e pati, ta fili. O inala sa wei foi la le situ ainga tapua inga le na. E fua I lunga o si o manga o le mea na ola mai ei tangata malana tu malana anga I whanua. So e Kalesia umala a mata mai tu inga culture lea. E tote vava ai e whapena foi le latu e patinu mai e le whapena o whai se so se mea tapua I le atua. E ese umalava form of worship. Ai le whapeo, ese tua o iei. Ese uma form so le whai iei le tapua inga tangata. Ai tasi a le atua e tātou te anga iei. Mea wala nea lei o na whapena, leanga o peo nai Kalesia fo I piua o watu tonu Samoa. E a fua mai lai to inga tapua inga pisa olo na whainga. O le Samoa lava ia mai le matanga o Samoa. Mea na e fuai upo le Taunu'u, ua sa le vau
sa le sami, sa le vao, ua sa mea uma. Pe a o ina, e tapu mea uma. Na sa wele upu o le tatua nu, o le tapua i tapuai, ma le tapua inga. E o oro na tapuai le tangata Samoa i o nā tua i nao na po, fai mai e tapu mea uma. E sa ni pisa. E oi, o le sami, o le vao, o le vātea ia matuasa o mea uma. E fua mai fuila ina le amatanga o le tapu inga Samoa. Pe te katoliko, pe te Yesu Kiriso aso po iangatai, po le metotisi, po le ioe. E whapena, e fua whapena lana tapu inga, e tapu wai i le file mu. A tatu o fuila tusi. E matango fie ale meo tapu wai i le toa file mu. E le vapela u fai atu o se sea isi tapu inga i e pisa o la tu finga. E ese fo i le leva ai fo i le sinava. Ona e fua mai i anganu. E fua mai i culture. Ia wailingi, e leni whapeni lotu na tutupu ai i tutonu o tatu nu. O lotu umana watu i Samoa, e a ngai umatua e pi o le ufure le o e ave le tala le lei. O e whainu uma maso. Pe ua te lela u tautala le mene, o ona nei, le vai aso lente ine, le weekend. A oa nga ia tūtatu tautua ma le unanga ia e whaile tautua e tusar ma le maliu tina pensione malolo e te le fo i se whalea onga. E oi, te le ase whalea onga tatu te tilo iai, ma o tatu vava ai iai, ona o lea, ua ese u malava va ai a tangata, i nei mea. E oi, o le taimi o ia tusala o le lotu o le tina pensione malo lo tolu aso to nai, aso sa manei. E oe, e leni tamai i whainga lotu, o umi taimi o le family service, 7 to 8 hours. E oe, o ana nafi, i oe pupura i titi, masalo, lea u te fesili atu i lau whanau sa e maua umai lungole. E ono i tūla nafi. Ia pei lana o nei ale lotu tau pupulonga. Umalona na ngai rola ia le i lona whanua tu mau i o e whapea o na whale la wasi ai. Ia ma ngai mei loa i vaenga muni muli. Ai o tele i iai nei upu nei mea na o whaitawina ma utau whai e mātau. Waso se mea o te aru i whapea. O te tamwhaia ina ia maua se mea o ngā mōra tātou tautua ma le porkalame. O le tina malo lo pensione malo o le la wō mamae. O le sunga le whaifi au i a tanielu ma mea ma le wharatua i a wheu. Pensione, whai malanga mai New Zealand, pe ina laasia lava maila e tele. Ia ona o le nauna, ma liure ia to ina ia liki, tia. Taimi tonu wa o le vevela o le COVID-19. Ma o le COVID fo na avea ai le ola, o lea fo i tangata o ngā, lea fo i au na o ngā, o le susunga, i le to ina whaatonu ia liki tia. Nono winga se me le lua tausanga taruai, lea la, ua muli i au tuai ia siona wharatua le tina pensione malolo ia e seta si moe sa polu tia. Le aso sabu le aso na i le lotu le ainga na te tai ai ia mila, le sunga ia mila sa polu, ai sa fea ngaila ia tanielu ma mea ma le upu, upa ma fanfana. Nei upu ia na umatawina i le ngata na talanoa i le mafuanga na fuai ia le swafa fa i vai tutonu o le nu o le one i Amerika Samoa ia o le a o le yo ia i le turena a e lau talanoa i le fa mamafa sole o ai oe a piu i na te le fa mamafa iai lau le o telefu i na i le fa le mtapu sisili. Ai o le au whaongaina le upu na whaonga i le toina.
o le upu me mea ma le upu mamae. Masani a tātou le whaonga o la uo mamae. Aina i whaonga e to ina. Le vāvā la lata ma le māwhana o le la whainga uo. Ioe, ua le mamae la le upu na whaonga e to ina. A o siana uo me mea. Whapela le whamtalanga o tau whai tau sa ili. O le mamae. E pei o le mea ua. Fōringa mai ua ngata. E uma. Ua le fupi o le mea fōrele ua mamae. Ua matana mango. O le upu me mea. E pei tātou te vai ai. E atangi ai. O le mea fōu pēr i le vai. E wha wau pēr i le vai. Le alawa le teimi e fola i se ia nā tātou te loa. Le anga le i me mea. Mā neia. E wha matala i le vā la lata ma le umi. E ngata i le oti. A o mawhauwhaunga e wha tupu pēr. E tupu pēr. Lea lai mawhua e na wha o ngai le toina. Le upu me mea. O le la wō me mea. A pē masani e tātou le wō mamai. Pei tasina mea whaingo mea matango fie. Ma se whale a onga le lei. A wha pēr na tau ma whailu tātou anu ue mātau mea sili. Tasina upu taua. A wha pēr ua. Wha tino ina se rua whainga wō ma se tasi. O se wō me mea. E fofo i le whaalongonongo. Ai a o ina tala mea ia. E wha matala i le upu me mea ua whaonga ina le sunga i le toi ina pensione. I atani elu me mea i a mission whatua. E wha matala i le mawhana o le whainga wō. A fua mai o iti, tala vou, o au lelei. O tama tala vou, o teni tala vou, o ili korisi. O te matawina, wow, Danielu. Sa tutono le ofisa o le tatou company Vale foi o le polensia, a polensia. Ia mission fatua. Au lelei tala vou. E o te toi vai nei ai. E mo ia wale ena la leu. Lona lau au. Ua pae maa pese ki ona. Pese sino voi lele. A la me o mafuai. Stressful le ngaluenga whawhawhi au. Ele se ngaluenga tātou te o e tā whawhau ai ma. E uia ina telefo iei tala tangata isi teimi. Ia, ona o le ngaluenga lava ia. O le ngaluenga le atua. Ai a wha seva wha pia lava ona wha le tonu tangata. Ia ele e whaitau ale tangata iona wha le tonu. A o le whi aua ia ma le ngaluenga. Ia o le nā. Mātutua i le ngaluenga. Ta sila lea e a o saunoanga ma le au mainga o whi au e tā ua tele. Tā ua. E tā ua tele mo whainga wō me nei o whaiwhi au, mai la tō nā ngai i le atua le soifua ma le ola. E le whaingo fie, ona, e taua i le oti. Ia lean, au, tō tele nei whaiwhi au, ngai me New Zealand. Sa o whetau i e fu ilai sia wō, sia wō le lei, wō ma mai, le sunga, le sa vea mapule, i le korisi whawhaiwhi au i mālua, le ua wala awina masalo po olona tausanga luna lua, po olona tausanga luna toru nei i le tasio e kālesia. Whasa o mea usesi o tonu se pe umare kālesia le sa iei tani elu ma wheu. Pe teilo ni teo se se au. Pe umare kālesia le sa ngā ruru e tani elu ma seu tonu au ki lani New Zealand. Leala u pensione mfa malolo, ia ayanga ia tulo iei, ia le sunga ia ma fala lima, ia ma fartua, ma le nofua alo, la tu te whaua wina, ia le fo i vaenga o le whi au. Sa matu whelo i umalawa, ia i manisi to tele le au whainga luenga, whai malanga mai fafo, Samoa, ia,
ma le to te mai se fo i nei Amerika la vai e o to tele fo i le au whainga luenga na o mai e mori mawina to e taimi ma to e aso o le tina ia e seta. Mana tua whaitau te whaalonga i upu fo i se mea ina ama nei e o le maua mai e oe e lomatai o whapea o na whaawa wina pea le whe au mani ngā luenga. E ala no tala no i mea ia. Tasi le mea o lea o tau mawhai lo tātou atunu e sui. Ioe. Molea, o taimi o whaaloa longa, ma taimi o ai ero tatonunga. A whai na tele se taimi na tausi e se au lotu, ma se latou whawhiangainga taulangi. E le whai ngō fie fo i la i a inga o le whai whi au. E oe, e na latu tele tu ua i lalo tau sanga i tele, sa whiangai ai i ale au lotu, malo lato wanga le lei i le au auna, a le atua sa whiangai i tau sanga i tele. A o ola i toi teimi ia ua umar soi fuamana, e le toi whailoa i marikalesia, o taimi whai mea le lei o le ainga, o le whai whi au malantu i oe, aisea, mela le, e se toi ngā me fwun whapina tatu o mai ai, e whawhaingo whina whai. Tātou te whiue avele mele i ai maise latu i ngā mea i le whea ngai o le au lotu i le tolu si fulutau sanga ma lana au whai ngā luenga. A o ola ina wha ma vai mai le whi au ua fuli mai le tua i le karisia po le au lotu ua teimi pau ale o teimi vala ai o le o mai o le vala au pa i ale tua. E le titi la tapi po ai ale whawhia poto i mea ia. E hoi, e le titi tape nanga a inga. Aisea, manino le lei ma mala malama a inga, le au lotu sa latu tausia, la latu taulanga tangata. Ioe, i tausanga i tele. O whaaloa longa, mana tua fo e masanyana utala noa, to tele whaare le fifie la utala ne whai atu. Ai, e iei lo utala to nunga na o au. O ilatu awhapea o e po le pātele, po le patele, po le epikopo, po le sea, po le lava le tua inga e kalesia. E ave uma ia i tātou whaaloa longa, wha Samoa, tātou te e tausi le wā, eisea, e le ona o le tangata. Not because of pakele, not because o le epikopo, not because of whaiwhiau, not because of the sea, po le toi ina whatonu. E le o le mea na, e le na au lea, o le atua e ole ngā luenga le nto whia tangata le, a sau ala tangata le e whaave a vea ala na mio i le ngā luenga. Iona, e le whai ala tātou se whai ungo tangata ia. Aia, o le atua malana mea whai ngā luenga. Mea le tātou wala auina tangata ia, lau au tau sunga lau whai ngā luenga sua tuia e ave i aile tātou wha mua. Not because of them, but God himself, who called them. Na ia wala awina tangata, au mai lale wala awale, tua e watu sili ioe, pe e wha mua, ua whaima mea, e whewhete ai ma malu sili ese ai le au nalea. Mea lana tau ia, e te tele tonu laoe. E tau i fo i lai le tualana au na e whapena. A le au na i e na te loa, lona wala awina, mo le lafu mamoe. Iona. A o fo i lai na fuli mai le tua. Ua, iai le wala aua le tua. I e tangata. Se vanga nara tangata e alu e whape ma waiso na lafu mo. O te tari tonu. O le moli mawina o le soifua ma le olo tangata. Fitu i tū la o le sauninga i le aso nai. Fitu i tū la. A o nai tū la. Le meo le moli mau. E
sau whaatasia mori mau o soifua positive, ia foi mana i negative so le tina mai lona lava ainga. Tau te wharong e o foi siona tua ngane sa mori mau iai. Ia lena mori mau uma ia tangata o le tina e toa file mu. Ai tu mai leli o se yuri, Jesse sa polu, o lana mori mau, ia. O le teine ina awhali, o le teine ina awhali, e tari foi upu, furu ipu, e whaife au e pa o. Ai o le me furi le tau e tatou, o le tau tua pa o. E o te atua sion te mam, sion te so i e le whapa o ana, e whapena lava, ia se i o foi ina. Whatonu fo lau, whatonu ai, saru lima, whatonu i le fue. O le vaenga la mori mau se urina o le swinga o le tangata. O le whaali i leo e seta. Pio leo a mai tonu. Na ina ua filifilia e seta e nofo le whaife au. Sunga le toi ina. Maolo e whaia o ngai malua. E alua tūrala na tuuanga. Pe e toi tala no mai e seta iai. E leo le e seta furuipu pa o le ana. Pa iai. O leo toi e seta furuipu pa o, ma whaife au pa o, ma tautua pa o. I to tono lona ainga. Ua tala noa mai o le tangata o le atua. O sui le tala noa. Ia o te leo uloa le li o se yuri pe na tilo pe a amu, pe ata iai po le aman. A o le suinga o le tangata. E le se mena oe. Mena e a foi. Me foi o resolution o tausanga fōu. Le masani a tatu whema ia. E umalo kausanga ngiu ke le koe whaikala. Ke le koe lau whamaoni ai lo tōrua. A o le toe ulaula. Ai au mainga resolution sa tangata. Ia o mea fo ia mea whaingofia e sea whapea mai se si. Ia o le a o le toe ngaoi. Reality. O mea a o le toe whaia le mea siri na leanga. O le a o le toe tō so teine. O le a o le... Ai whai nei resolution sa tato. Paua ia me tato te apa iei. Lea ia le ulaula. Lea ia le ona. Lea ia nei mea. Ai sea pa i tato i mea loloto i ora soifua me leona. La pe kua fu se silunga sfarsa ia. La le koe moe kolo fu ska maiti. La le toe la suilo o langa la le toe. E sea tato papa i mea. Realities. Real things. Leola. An mela na mana ia mori mau le lise yuli. E pina watu matangata mori mau tinye o tina e anga malu e alofa. E latu le li e ana tonu le tua fafi. Mai. Pi e tau anga i si sifo si ana mori mau. Ia whamatala sa o mai. E o le tangata whaali i o le matua ainga. E tali i o matua. A whaife au e pa o atu pa keko atu. Ai leiloa. O le natura leo tātou. E sa o le lei lau wha. Ua fia fo ini mea tate. Tālu fo i whai mai se whi au o uman. Whai mai le si whi au whai mai ia. Sau roe whai li me aina e anulula ia le te alu e. Pe te alu i poro la kapia ta mai tira o ki mea. Whapele ta ita sau ro uman o ta aia whai mai ia la e alu e ina mea. La e alu e ina mea o la kapia e mai le poro la kapia e ai. Se vai poro, se vai i a tatu pua, tatu a ai ma pua a inga ia ele. O toi tamu atu sia uatari fo ia. Whaapele ai lava, whaapele ai lava. Pe ia ka ika o le vale fo le whaapele nga. Ia, o le kakuunga kwa ngau ka vai lei longa. E o au, ia nela whai atu. Ka ke parau vale le oa kwa le awala kele maru. E ko e whai e fo e au mai foi popopua. Ai ana ni pua ai lolo ka mafofonga. Ua leva na ngana mai pua. Ia. Ku o me ai alu e koe ai au poponga mai mako le fia ai fo. Mako va ai a koe lo ko mumu malo palau vale ko inga malo makua. Ia. Natura i o soi fu mena. E mana ia rasi me o le mori maulea. E le anga pe asta tam fata ita suita ita. Ai sea. Ele ia fa tausanga. Ia ua toi pekta le mea ua koe peka le mea masani ai. Ai peita i le sui le atua.
e sui, ia la, o le mori mau lea si uri no whanoi, mana ia. O le tangata tonu sa fia ngai maritina, lea la fai mai, to e tala noa tu sion tua fine, to a suia, mua matiua le mafau, ua tala noa ma ia te ia, no lope to ia pe, whapea vai o si utuangan, tu ia la wa mio nai pe ua mai whape na o tangata o sui, le la wala o ina wala au ia le tua. Mori mawina le sona le la, upu o le wo mamae e uma, e o tiroa, uma. Ai fai mai fai fi au e ana o le ma wo me mea. Sau le upu mamae o le upu me mea. O lono winga o le mea me mea e alu e fai pea. Le le teimi pe ngau to e fofola ea o le ie me mea e le tau whaafuluina. Eo e. Le tau whaafuluina le ea, le ie me mea. O le mea ua mamae. Ia nai te silfi. E lua loa aso le teu fungala au rosa. Pe whaavai, pe fui vai, te alu atu. Ua matana mamae, ua mamango. Tasi sina mea mātango fie i lau mātau wina. O awaru i mea ia. Te nofo ma o matamata. E mātau o mātangata ma winga. E te ai fwy lau i. Mari ia. E te longo fia ia atun fwy. Le whaalongolongo mai ia i la tau e whaangaina tina. Mo meo pūrou lotu. Te loe le mane ia meo le pūrou ai kawai o fōringa. Nei atun fo ia pe feitai lau langa lera lau latu whapera porkalame. E watu whaatasi e mwhale aonga. E sau roal pūlo tina e lui fo la lo pupongi fōringa. Le mana ia loa. Se ro me alena pūlo te tonu lotu. E le matango fie. E le pe se tolu o te toe ina. Po se fale tua o se... O le pūlo ai maua le fōringa. Ai whai lo le pūlo ma mea e na nā i fōringa voi pe e ni loa tangata le whapea mai lalo mata le pūlo. Na le mana i alo la ia lea. A le winga leo lau tautua mo e Samoa. Le winga leo tautua lau si fonga o le taifo. Le si me mana i ana nei. O le sa tūto to. Ia, o le malia ia. O te taritonu. O ale si i muli i le maliu. Ia, tu titi au le mau, tu titi a tonu atu o tapuni uma mea ule tu ia. E Faafetai. E mau atu, o te mau atu. Ia, ua tala noa, ua eva le ainga o le a. Tapuni mea uma, tapena mo le aso. Le aso ne, mo le aso na. No tau atu o le si mea fule le mo le fale a onga moa ula vai. Ai ona nofo mai ainga o le nofo mai se nofoanga fule le o le ua ftoa umana tali mano te tele. Ia ola tuloa uia na ua amsi o tō lua amsi a whanau. Ua te atu mea te tele. Ua manuau be o pao ia whaato Taunu'u atu. Ua la le si muli. O te le mea e te tau ona o iloa. E te tau ona o watu o fesili fafo. Wailai tali ainga. Ewa. Fale aunga. No walu pongi sa le tutonu. O te le uloa po ai o lo o tali maia. Si. Ewa. O roa tura fo i mau i alu fo i masia o nyangi. A le fale tonu na o to sau le fale o to nofo peia o se sa tauan o rato fesili. Ia le la fta fesili tu nei. O le fionga i le li fai pule. Mana va alofa fa alua. O le tula fale. O le fionga li fai pule mai i le whainga malo te tuila manua.
Lea ua whaele lea I. Le whaipule. Le fionga I le whaipule. O ia ra sana te ria ainga. O ia fwoi sa tu to o ile so. I teimi. O le mea sili na matango fie I la ufa alongo na nei. Ina ua a o fonga mai le to tele o whare uporu I tato I nei Amerika. Lea tele ina whaasese ina le mea lea. Wo fia na nei o se whale a onga matango fie. Ina ua whai whaalolonga ale au whai ngā luanga. Nā fua mai ai le toi ina whaatonu ma le vasenga o toi ina uma. E tasi ale upu na whaao ngā. E le fionga le whaipule ia porto whaia manawa alofa whaalua. E tasi ale upu. Ale upu lea. Lea whao ngā se tele whale uporu nei Amerika. Manisi fo ia o lata wa ai atu I o New Zealand Australia. O lea. O le inati. Ioe. O le inati. O le tau le nā. O le tonga. O le tōwha. O le tōwha ale matai. A o le inati. Ele o le inati fo le whai meitatu o le inati o le mefono. Me pia le ai. Ele o le nā. O le inati lava ia. Na tapena e Samoa ana mua. O le inati e ave I le au whainga luenga to tofi e le tua. Pe te sea, pe te whaifi auto ina whaatonu, po le a lava le to inga au whainga luenga, pe e pikopo, po lea. E tasi alo na whanina, o le inati. Lea laf to a tau I e la whanu, to a I le so. Lea u whanua ina, le porkalame fo I le tatou au na nei, watso o asu fo ina. Ta ua mea lea. Le lau o tasile na whalea o ngā matango fietele. Ina o sa u whaalongo longo I le fionga le di whaipule. Pe iai se teimi na te avea ai ia lau sunga I le. Whawhengainga po lau sunga I le toin whatonu, po lau sunga toina o lau tō whalea. Ne hai. Ai to te role upu na tō wha. Sore ka fio lai sole. Whale I poru I longa I nei Amerika. E whai loa se au te lenga fwilea. Ole upu ale te whalongo iai. Olea. O ka fia kua kono whea kuso le. Sile ai Fasa o mea tatuanga. Nu umar tatuanga I whanua. Iawe. Tate musu ora whapesa le. So I ke fia poko. Au o fia lana nei. Ina ua u whaalongo atu. O whaao ngā e le fionga. I le whaipule. Le whetalainga. Ia manawa alofa whaalua. Iawe. Manawa alofa o le atali I o le tuangane. Le tui ina. O le tui ina, le tonga. O le uncle. O le tamaitai o eseta. Tangata o le anganuu ma le angai whanua. Tangata o upu matala. O tasilana me a whafonga mai la le tatu. Ai mai se fo I tatu ni Amerika. Se awore palua whaasapa sui si a tatu menti. O le tō whālawa ia. E ave I le matai Samoa. Nai. A o le upu inati. O le tau na o le tonga. A le au whainga luanga. O te manatu whape o lau inati o mea whono fo I e pina. Le ai. Leanga o le vai tonu wina lea. O le tū ma leanga o tatou anu. O le inati lava. O le tau. O le tonga e ave. A le au whainga luanga. So se tu inga, po lea tu inga whiwhiau, po lea le tu inga pulela. Po lea fo I tu inga, e le lei ona tatu o ma le manino. Ia le nā. A o le upu lava ia, ave le tō whā le matai. Ave le tonga le matai, po lea le matai, o le tō whā. Se I wanga nai I ngō tonga, fo ia lea nuu ma lea nuu, a o le lau te lenga lava. O le fai whalolonga o le upu ai te avea o le tō whā. I le matai. A iai le au whainga luenga, a fai se I tonga I ave ma le au whainga luenga o le inati. Tasi lana whale au matele na nei. Whatwoi o au tele nau furele ina I po le ase I tonga I mo. Te nau I mo se whale au moa. Maua se whale a onga mō ta ngata uma.
Iai la ni fale upolu, ai mese foi o tau ti akono ia, ti akono taitai, ti akono, tasi le fale aunga. Tau te taua mo tau fionga ti akono. Fai ni whaalolonga, ave se tonga i se o whainga luenga, o le upu te whaongaina o le inati. Lea na whaonga e le fionga i le whaipule, o le whaipule le so. Manai eia. Manai e tele. Au te tonu fo i sunga o mana au whainga luenga sai ei. La tutaria e lelei. O nisi fo i o whainga luenga, e le malama i le latou tonga. Ne te iu whaitau mai au whainga luenga, ai se anu a mai le nati a te au. E le leipea o na sira fia, o le nati lava, o lautou tonga lea, e tusa ma le vāwhea loa i o le atunu o Samoa, mautou susunga i le au whainga luenga pa ia le atua. O le tō whālava ia, o le tō whāwhea ngai mamatai. Pea tatua i meo tonga. Tasi la na whaftai te le atu, le sunga i le fionga i le li whaipule, ia po le whtalainga ma na walofa whalua. O ia lea sa whia ngai ma le tario ainga, o ia fu i sa tuto to o i le so, ia i na ua uma o na whale la wasi, ia le tina, ia ma u fo i atu mo whalolonga. Ia, ona o le no latula o le matu si, o le matu nuu mai ina mua. E le si i le nuu, e te alu e ave a lau fisosoani. Po le lava le tu inga mi te aluai, o le fisosoani i po ai lava o lo o whea ngai mai ia tūlanga whapea. Ia, tasile nā mea u te le whai atu fo le tai ai o tō uma o lo whafonga mai. O so se taimi a te alu e ave se sii po se fisosoani alo ainga. E tasi ale me o te anu mau. E tasi ale me o te teri o te anu mau. Na o le sua ale ainga ua whaaloalo mai i a te au. O isi mea uma. Le ai. Leanga a whaape o le sii a lofa le ingo o le sii. O le na. Nā nantatu o sii o le lofa. Se ia vanga nai. Mana tuafu o Samoa. E sii mo meo a inga poto. Extended family. Io e lono winga e sao mai mea lea ta fale mai lea inga lea whapena. E tō u whaatasi le sii la inga na ave yeile tanga le ave. O lona winga. E paura na si mea fulele tau langa o sii pi o whafone i Amerika. A walo ave sii na wa mana o whanau. Ia po sisi o matu ainga. Ai o te ialu lai ave sisi. O te whamana malama le lei ai ai. Wa ai. E alan tatuo. Tatuo e ave. Male wha moe foila. A uoti. E ta tau whanana o mai whapea tangata ia. O ame o mai mlatu. Tu o mai i. A vatu whaalo alo sua lainga. Paunan mea o mlato. Whale a onga. O le whale a onga. E pe e tau sala e ser tūlanga fōnele ona o sa mora veia. O sii a meo o ainga poto. O lona winga. E fo ia tūrola ainga poto e le aima se mea uto e whafo i uma le matai. E whapea vai ei. Le ua whai i le mufoa i kako kama le. O lona winga. E ta tau fo i nei mea uma. Na whaafale a onga uma ia a inga poto o tatu. Langa ia ia le leo e langona i mea ia. La e lakunge e fia le lei o. Lakunge e fia le lei o le ke long kako sao mea uma kako si ngawe. Ale si mea kaung whai kako. E ta taunga whai kako. Kaung whai kako whale a onga ngai mea. Ile sao o le ainga. O le matai o le ainga. E fesili. Le ale e ta tau o na e pia na. Le maua mai lalo i. E fia le lei le matai. Ona o iele fai tau fo lele. A fai o le ainga poto e toa se folo matafale. O lona winga. E fai mea uma. E sao uma le latu saonga. Ale ai fo se tupe lea matafale fai a mai le pe e fasi usi umata foi. Ai le ai se saonga. Ale ainga lea. I saonga le ainga poto. E lua ia foi. Ia wha lave
so o se ainga e misi ai le ainga o le e mo maa. Tari tonu mai di tala le fai atu. O le mea tatu te so o whaasi usi umata le vaai i le ainga. Ewe. Le sina mea whaafenga tai, pe o le te tala no atua u i le context America, New Zealand, a e alua e avera usi te arua i lalo o lo ainga. A e fu nei nei o tau ainga i nei America, ia pe tau teo, e tau teo ala. Wa umana wha amala malama a whape oe, o le tino le iei simi, o le tino le iei sione, o le tino le iei sieni, ia simi sieni sione, o le whainga leo sia tatu mea. Tatu teo, pau a mesi tatu sua, pau anu le me tau teo tatu. A o pala pala malo, o le ietonga, o le a. Toi foi langa isia, o le a fuanga nen tatu oai. Tatu oe, male wha moe moe, ia i loa fu la inga lea. Ia wha pe nā fu un fai. A mai fu la i lo wha lave. Don't you ever expect. E koe wha po ia tu nisi mea. Mai, o mea manino, ma mea malama. Langa isia, e ala tatu oe avele fisosoani. O feo ta o tuani me ta ure lofa. E le tutusa ainga. E le tutusa ai wha pe nā le winga o lau tala. Ina ua le aso nei whaalolonga. Oka se manaia. Se manaia. I le tau whai. E ana isi me te tau ona toe teu. Ona aisea. Leanga pe o leo whaalonga tu Samoa. Ua whasolo i na tau mawhai a pi o tātou ai whafonei. Pe o leo i lunga le level le mona. Mo mea whaalolonga. Po le ase whainga pe whaini ni seminar, pe whaini orientation o ngai mea. Ina i tau mwhaipea, na iai i o maile sia ngā tūpulanga. Ua ona tapena, ona tapena le lei, e sao o matai, ma matai o lo iai te mine. O le mea sili na leanga le tūla i mene te mine, mo le mata pea o le tangata. Me fo lea leina ta uwa lea le mea o le matai. O le matai ai o le mea le lei. A e alan ta ua lea le matai system, ina ua mata pea le mea ta ua le matai. Fia fai mea. E lea o le wha moe na lea o na o i mea ia. Na alan tatu, tau te o e mori mau, le soifuanga, ma le ola o le tangata, ma le wha moe. Se ma wesi whale a ongo tatu, ai a halu lo tangata e mata pea ina ia. Ia, ona tu. E whapena whainga ruanga. O te le solomuli a le mea lea. E ta tau fo le au whaingalunga, na lātou tilo i mea umai. Aisia, leanga o le vaai ainga, e whātumu le vaai, not because of you as a whaife au, but God himself who called you to become a whaife au. Ewa ia manino foila, o le calling o tātou, e fua i luma, fua i tua, fua i au tafa, fua i lunga, fua i lalo. Ewa Aua lava. Ni o kako take advantage. I mea ia. Le mole, ai fo ila se i whai tau tua nisi. A le ai fo ini mea e maua mai le ainga o lo tupo le whaalavilave. E le lau fo le mata pea, ma le fia whai mea. Tupa ai. A masani fo ila ainga poto i saonga whai mea le lei. E le te tau wai la o na tō mumu tātou i mea whaatasi i le tātou wha. Manuia, ma lo ma le seleni. Ma lo tupai, ia whaaftitele, ia mo le whaasoa, whapa ia, e fo i lo le si i le ise mea, wa ai le whainga o le matai sa a vea le si. Ia le nā. Afu le mea nā tau wai le mo mea o whai o le matai a ia whea ngai malona ainga. O le matai le lei a ia. Nā, ave ilona ainga vai, a tatou o. A mai se whaaloalo le sua. Wa paua na me o tianu ma uri whale. O le sua. Ma tauria ave lo le si. E mua tai me le sua. A le ainga e ta wala mai a te oe. A e whaafo ia la le sua lea. E mena na. E paua le me whaitau le ainga. Ua e le fia. O lea. Ia.
Pe o le nā le whamoemoe, o le nā le whamoemoe o mea nei tātou. Mea foi le ua, le ina whapeisi tangata, se o ta musu nei mea Fasa Samoa. O ela sea. E ke musu Fasa Samoa o sea. E ke malama lo i mea ia. Ia ona e le whaitawina lea. O mna mea o le Fasa. Vai, o le isi mea, o isi tātou maliu. E masani a ona whai mai, ia le ai e sa le Fasa Samoa. Tātou ane i whafo, e te whaitawina mea, e te rongo fie lava, le ainga, e le o iai se matai whai upu le lei. Ai alu foi lai, ave le si. Te le alu atu e sasalu ieni au launga i matua whase lau, a launga ava tu lai fe toi toi mai si tangata le. Io e, pāu ale mea alu atu whawhaingo fie. Whawhaingo fie ia mea uma. Ala toi, au ore whaingi launga. O ai ki koe launga iai. Mea, o le mea le ola fetu unai. Le sina mea le iai mea. A le mea le aluaku, e ke aka ke le ala kunga e ngofo metka me ki ke le, ia e la kuroa o ilo malau launga. Ai ke la kuroa whaasasanga mai, ke ia le wu, ke ia. Ia e whapena. O le tāua i o aso i e tolu i lau mata, ma lau whaalongolongo, o taimi o mōri mau, o le soifua au ngā o le tina. Le tina le te vai mai le pine lea. O le isi mea mana ia o mōri mau o le li o se iuri, o lontua fine lea na whanau i Papua New Guinea. I le taimi fo i lea o a ngai atu i a missionare ale kalesia la mosa, vai taimi o la mosa, e le e whakasa, e a ngai atu, e ave le tala le taimi fe ai o tangata Papua. Taimi o mole le ma fau. Taimi, ia, ai nau, to a tele fo ilan au whai ngā luenga ale kalesia la mosa, feoti e tu Taunu'u nei. Tasi amu ia nei taimi na le watu a sapiro i si tala inga na iei, mole o te whapena. O le tele o le whai, na whanau ila ia teni lea, whanau ia e seta lea o te matualanga pine. Whai maila le si mori mau. E le na o au, le tama le whanau o umatua, tala lea li se iuli. E iei lo uso matua, o le tamatiti Papua, o le tama le tene Papua, ua whanau alu atu tia i lalo le latu whale. O na tausi maua e lona tina, o na tausi lona ie o na matua. Tausi usavalia e na whae ngoa le o le tama, o aile ngoa tama ua ngalo ia tiao. Wa uma le taimi o le whamisionare nei o na matua au tusana o le tolu wha tausanga o le tama. Na sauni o na matua toi foi i Samoa. Au le mwhaina ave le tama. E le ngata la wa umana tausi, wa matua le tama, a sau le tala. Ele i whaia pepa. Au le tamatiti tangoa ui e whamatala le tala. Na tiai. Na tiai e lo na tina le pepe i lalo le fale sa no foi ona matua. Na maua le e lo na tina. Ia maanga le lei iai matausi e lo le tamatiti Papua. Lea la fe mai le i o seiuli. Ia tasi nao na uso. E lei va ai iai. Ia tasi le nā tamatama na tausi e o na matua o le li i Papua. Ia, o le tāua ia, o le tāua ia ma le ano, o le si mori mau whamo moi lotoa. O le tamaitai sana tausia, o e seta malike to tōru wale la whanau, teine, ua whaipupo uma tua i whaife au, o le karesia e whakasa. Ia, na o ane le ngā ruenga, o Seattle i eite matai matua, o i Hapasiri i eite matai lona lua, o Oregon, Portland, ia e iai le la e kalesia wha missionary. So tau whaioa ia whanau e seta ile ngā ruenga, ai tu tia ia le lo matua e seta ioe i le tei o le tua ina, liki tia o ia sana tausia,
o le tāua la o le tala le tene lana moni mau, tangi mawhai le moni mau. Ua le lava whai le tō nai, a le lato ainga. O na fue lolo nei e se tā. Fue le tene lea. O le whamtalanga wa ai oe. E fitu waso, o le vai aso. E tausi tātou e tangata lotu. 7 days of the week. E tausi tātou e tangata lotu. A le whai atu e whai se me ai nei a lausi one day. Tātou te whawhanga i tangata lotu ai te aungata. Ai oi, whawhiwhena whai. E sere mane, mane ia. Ai na tō ai lam whamanuianga. E whamanuia e le ngata o lana whanau. Whamanuia i a ofi e loa le ngosta mai tai sau mai sa fua lalo malava mātou te so onu. I e le masar salo i mo meo whamanuianga. E le masar salo i le tausi matua peia o lona tina na ifo mai ai i le manawa i le laro langi nei. E oi, tā ua tele le mea leo la tausi matua. Lea na tausi e leo sona tina. Leo ni ona matua ai na tausi lava. Pei lava o matua na ifo mai ai i le laro langi le nei. E iei la vaenga vangmuni muli ale o le. E iei tangata sa ufa maumawina o la tu suafa. To tele la tu na o miti ai. Le ngata o le sunga i le to ina o le wo me mea. Mantu le lau le to te ole upu wo mamai. O le wo me mea. E se tamaliki ia o le to ina malo lo pensione malo lo o le to ina o Tanielu ma mea. Ia malfatua ia feu fai malanga mai i New Zealand, au ki lani New Zealand, malo lo ia whapena foi ia le to ina malo lo pensione ia ua 5 si to ina ua maliusi on fatua o le to ina o Iosia e vile mai pulenga Hawaii sa iai foi o le paanga le leia tatu ritio e mata mwhanongo mai te ia o le temi momua lea ua o wheloa iai in person. Ia masia wo o le sunga ia Reverend Mafala Lima lo o sa mahata alo fatasi temi le man Samoa ia ona su e lo le malua sa vefo i mapule o le korisi i malua ma nga ia tuai loa le vala au mai le kalesia masalo po le ale sidi o tara po Greylin te leo mautinoa ai au tau nei New Zealand ia Fasa o mai pe se te o fai atu o tara ai le lopo Greylin a te o fai atu Greylin ai le lopo o tara ia o na melua ia a po fia lava tau nei le sa o la tala pa le meu te loa e fai malanga mai i na i New Zealand i au kilani ia sa o fetau e foi la se tasi o alo le tatu o tara thank you pula. Ia, alo fatu i alawano, alo fatu i lori. O le tieli na maola fatasi mai. Io e matou o le tangata tino le lei. Sa faima Mr. California. Mua ona umia le champini o le Mr. San Diego. I lona vai taimi. Ia ona avea i rola ia le ma Mr. California, i mea kau pari builder. Ia sa try out fo i talonga fa football nei. E na maola fatasi mai isi o matunu sa vai. Lea lafto a maa whiro ai, ia ua swafa i swafa o latu ainga Taunu'u Floyd Scanlon. Ia na mu mai matulaitia mai sapari. Ia ngai mai tutuila, ia manofo i le aingono tamai leone ia ma ngai mai Amerika ia i longa fo i le li i tono nei atunu sa matu felo ia fo i le fo la ua maua le avanoa sa matartano se taimi matartano fa business ia ma le fionga tui fa asesina taituunga peseta fa amoe John Nico ia pe o le general manager o le region
ale company, ale afo ilingo company, ale Pacific, le Fiji Air, le company Vale le Fiji, ia le na Faafetai na umau menisio i tātou, ma whala le ma ia o Tara. Thank you. Ia, le nā tui whaasina Tauniko, le ala ua ta pena le ma talanoanga mo le si o company Vale le Taunu'u Fiji, i a solulu uma. Ia solulu uma o le nuinga o le astofi na i le taimi Australia. Ia, ma le fuila ua mawaina i o e sosoani mo meo tickets e whaiei mo meo whaingi promotions me whapena ia i le pule o le vaenga o le company le airlines a Fiji. Ia a whafofo mai fo ia tui whasisina, taituunga, peseta, John Nicol, ia ta amata i le aso lulu nei o le aso tofi a outou i Australia, walo o whamutu i Sydney, Australia, ia le awhionga i le tui whasisina. Ia, o nai tangata tā ua sa outou e whetau e fuila i siu tina matua, ua matua, ia le sunga, ia papali i malama, ia mnai o nalo, ia o le awhawhine o sa vea malietoa, ia po le uso o le malietoa tanu mawhili le lua, mauawa noa e toe wheloa i nei, ia o le ala sa wheloa i foi ma le se whaletua o se, se uo sa mātou no nofo iaso ia le sunga le whiwhi au mai whale alupo, ma wheloa i foi ma le whatua i lotomoni, ia, ma le to tele o i latou sa whai o na whele, tōmu le maliu, tōmu o tangata i longa, o tangata ia i fo i wō le au tā alo ma i latou longa o le ri o se iuli tesi sa polu, ia sa mawhai o na iatu, ia ma latou mori mawina le ola o Lenei tangata o ngā. Au le mea liela, iai ale mea tele a mori mau na lila. Ai ale tangata e le i mawanga le mea o te whia mori mau. O le tina lea, o le ngangana, e matautia le ngangana, i le ngangana Britania, ma le ngangana Samoa, both. Le lei o lona whaongaina o le vai ina o le ngangana Britania pe a tautala mai, pe a tala no mai, oka. E pe ia wa e whaalongolongo fo le lei le ngangana. A o fo le ngangana Samoa. Ia, te ula tuala ia si usoli. Le lei mamaoli le nanua i se tali ia oe ni ia na mātali ia le whapena i tam whai ia maua wanoa le lei. Oi nisi na ufetau i ai. Oi nisi na ufetau i ai ana le la. Ua toa tele, pauna i o nei tangata ma u nautia na utustusia. Oi, tasi lea o le mori mau a le li o le son-in-law. O le isi tama a e seta ia o lona to lua sa whaia onga i malua sa whaia onga o le li o ahim le whai u se fiso soni mea se si ia nanga ponga le tau ngalo ia le na peremoni le whatua o le whaiwhi au whale alupo lea sa ma wheloa ia e fia maua se teimi au le tui fu i Samoa. E o voila i le oile ngol fifi au ahim mana ia lana mori mau ina ua ese maritina i le kālesia arto ina sai ai e tam whai whaalatara mai ina ua mai le lo matua ia ma ale tala le lango whalua ina o le tala le whamta e sa o le leia le tala fo le tatou i le wish fo le tatou whai mai ia tarusia ia maua so no foanga le lei i le langi. E se le sao ia ko inga wishes whapea. O lona winga. A whaila kau ke karusia ia. E pe lai fōringa mai. O le ua kako vai tonu wina.
e fua I lau mori mauri so fua ma leo le tangata. A o le pau o le tala na mautinoa. O te alu e tapena no fuanga mo uto. O le mea manino. Ia o le ngā. Alu ia oe. I le nā nuu lelei. Ai aua tātou te whapea. Talo sia. Ia maua sau no fuanga I le langi. Ai whaalongo tu roi sisi o toi whai mese tala whapena. Na uro tango tua eu whatu. Na pō mo e sisi. Na kau mo se pō sisi ati oe. A whai meipe e siana e whailo lei ai. Se se le whainga o nā tala. Lale winga o lau tala talo sia ia maua sau no fuanga. Tu maudele. Ao le ale tala. Mana ia le tala le whiwhiau. Whene le la. Alu ia oe. I le nā nuu lelei. Taro sia ia whapeni tala tangata e whaia tātou. Io tātou toi aso mo tātou toi teimi. Ia whapena. Tala tangata e whai atu I ate oe ma whai ma I ate au. Ai auani I tātou toi whalongo whamesi tala. Ia. Kāro sia ia maua sau no whoanga tū maudelangi. O ai oe ke whai e ngakala. How do you feel? Ai eu whai atu tala na I ate oe. E o le si au whai ngā ruanga sole. Fia tele whai tala lea. I guess o le to inga me ua masani ai. Pe o me whelelo le ua masani ai I fofonga. Manguto tātou le mea lea. Ai pe lau Manuia le au mainga apela. Apela ai Manuia le au mainga fu iswhai au na li la. E whai a ngā I siona tina. To his mother-in-law. Mom, sauia I nā alu I le nā nuu lelei. I le au maia ni toi ngā tala tau mate whapea. Sau ia maua sau no whoanga lelei. Whawhawhawa mai tātou masani ni whaia upu ia. Aua tu te toi whaia. So ia tātou te ioi. Aua tātou toi whaia. Tātou te tau matea whapena. Uma ta pena Yesu no whanga mo I tātou. Mea lana e tau wale mea tau rea. Aua tātou te ola e tau pule I luma le ola e whawavau. This is the ola e whawavau. This is the time. Lea ua e soifua ma o wolai. E tupu I le mea tau le ola e whawavau. Lea ua e soifua ma o wola ma tātou wola I le temi. E fua tu temi e soifua. Le mea tau le ola e whaavavau. Aisea, I le eise si e oki aku ngei, ai koe laku wheli wau I lalo o le ongo fuku. Le koe whain kako decision making, ina ua pēle, ua pi I lima, wha mau mawai, mo I ini mamata, na. Ai wha moe toi wheli wau I lalo tunga mau. Tiro wala si se I nā mtapu si sire tātou, ma tātou tam whain. O le so, o le taimini nei, e te tauna wheli wai ai tātou, ai tātou tele I o I le ola e whawavau. Wheli wai lo nei tātou, e mawala tātou le ola, tātou te loa lavala mea wanga I ai tātou, I le taumatea. Ia, I o e Manuia lana mōni mau, whaamalamlama mai, ia, e nā Faafetai. Tai, o e la le sangatan whaalongolongo mai, a tupai, malo Faafetai. Tātou pese, ia, o mai fura ia le tatou o whamarulu atu aile. Mataru fu ele so waso tiute nei, tai au. Te le pena fu ila mo nei. E tau mamatu lava. Tau mamatu lava si u na ia u followers, na ia u fans. Mari lie. La le tele la utala no il fono. Io ale tatou whainga malo le so. Ona ele ai se minute tasi uma vai le wafta ai vai mena ufai ufusiwa. Uma le lei alu waso I le o ona o tūranga whapena. Ai enta tonunga. O tae au o lo waso mautinoa lava nei mana sorulu. O te sauta penala. O te le whawhangaina oi ini mea sese mani mea o te le o mautinoa. E tasi asi mta upulela tātu se le ona ua ngai lo le iai. O le LTRA08. Le anga na tau ai o mata I le newspaper. Ai o te le I whaalongolongo le fona. Ai leipea o no tau whaalongolongo. I so ula ngona o tia.
I le matau pulea. My own opinions, not yours, not you, or anybody else. It's mine. My own opinions towards I le matau pulea. Usimana fafonga, vai tatu fo especie fa o watu tatu por kalame. Vai atu. Nisi o le fo vai atu se o so fai fau, so ngai fa fenga na maia. Malo o le ua feilo ai malo fatua. Ia se taimi a sia ai I le nei vai aso a o le toe malangatu. O le au te ia o si usole o Brian fou o I le te vai atu ngalo o vave atu dunga. Faafetai lau sunga Tuilaepa faafetai mō le Fasoa, māneia mō le maumatango fio le maliu, o le whatua maro lo e seta. Io, tasi le nā mea, o te whai atu ti ngāno, te whai atu runga I nei, o le e whakasa ia lātu te le whaunga ina le upu manu malo. E pe e to te la tata le o lātu te le tonu ina. Umana u watua ma le mafuanga, e alai ona le whaunga ina le upu manu malo. Leanga o le manatu o le whakasa. Tasi a tangata na manu malo ina le maliu maleoti. Mo I tātou na Iesu e tau manu malo I tātou
e le whangaina la tātou le upu manu malo, pensione malolo manu malo. Au e whawhongwhong mai se whamole mole o te le tuifti vai le upu nai lunga nei. E oi, rupu ana ia, rupu whea ngai mane e karisia me tutisi, whapea me tutisi o mātou whao le lato upu, e le whangaina, e le tautu ainga le upu manu malo. O le nāla le mafuanga, mai foi la i e lau, le lava o te tau tino atu, e le ngata e le na whanga, ai iai le mafuanga, e a lai una le whangaina, e le whakasa le upu manu malo. E sea, e tasi pe le tangata na manu malo, i le maliu, i le tuunga mau, ma le tuitu manu malo. Teresa Thompson, Tuilaepa, wha malo mo le nanga, ia ma le mamalu o nai o tātou tangata Samoa, i so se tafa o le lalolangi, Faafetai i lo alofa mo nai o tātou tangata, ia wha Manuia atili le atua i fio anga, ma le ainga i so se tū, na whaingaruanga ale soft radio, ano whaanga mai me le pone Australia. Faafetai tere Teresa, Miss or Mrs. Thompson, Faafetai i ale whilo. Mai, King T, King Toto, ia mafua ona whapena, ona ese whai whaalave lave a tangata. E mafua ona tō mumuru tangata, e le malama i winga o le tū maleanga nuu wha Samoa, moni, e malama le lei, e le ai fo i se tō mumuru sa. Manuia le manatu King T, o si uto fine le manisila lau Adams. It was happened last week, my nephew's funeral. One of the villages in Apia, the extended family is Dad's family, the Afiafi mea. They are using family who are si'i alofa and fesoasoani to su e kupe ai. Yeah, so sad, and I'm very disappointed. Yeah, malo, yo tatu on sa ia, tatu tonu e whaiwhai ia matangofie, misa fata lo ata misa malo re soifo Manuia. Ia, Faafetai tele. Carolina Vicesio, Faafetai ia lo atu tupai o Tara, whaiwhi awai ia mawhala. O le mautonu lava lea Tuilaepa e iai lava matai e matua le loa mai au mai loa fo i le tala whaau lea talia. Whaau le talia le whaaloalo. E nei i pea mai ua le mawhau ai ave atu le se lauta la lea ai o lea talia le 5 o se alo whaanga fo i sia whaupunga ia e maali e lava pese ale au whai upu po tūla whale ai manei e pokalame. Faafetai Catalina Vicesio. Ia, Jacinta Peters, taro Tuilaepa, lauto Faafetai Fasoa, nice program as always. Tai Jacinta, Fuarosa papali ta ua lava lo ta alu lava ita. Ta ua lava lo ta alu lava ita, avela ta sii, awa a whai mai ni whaalolonga. E mawhai o na whetu nai, tu pala malo, ai tau o le alu mare ie na whai aile awa mare sao o le ainga e whai mai lau e uma i le taa vale o le matapepea. Ia, malo Faafetai. Se upi o lai titi mai ai i le mta upulea na utana. Le tatu whaasoa whaatasi mai ai. O teri whanongolongo le fono. Ai on ta upu le langa le masani o na pese tuai la upu kalame ma tala noa tu i martamita i tu pa i leo te mana tua. On ta upu le LTRA08. Leo tu whanau noa tu. Pewa i eise lafo e whatu mai. Le toe talia i le toe tala noa ina. O le mta upu le Fasa o mai au se silunga i wha mole. Ni te iua o talano atu o tele wha. E lana o talano atu langa sao whaitau le heading. Nā heading o watu ai o so e lunga le newspaper. O le mautinoa po le observer po le newspaper. Po le newspaper online news. Le le ka o newspaper. O le mautinoa po ina po le observer. Sau le fasifai upulea. E le toe talanoina.
ua taofia le talanoina o le LTRAO8. Tango fola ia tilo Samoa, that's psychological. Very psychological. Ile va ai male whaalongo. Ina ua iei se mawhapea. Awhesili, aisea. Ian tato ola ia a turi loa i whesili. E maua se malama anga mo tato. Aisea me o le toi hisama no le talanoina o le LTRAO8. Mana tu fo i o por kalame arta tu por kalame matu tele over tu pone e le o le fanua na fatau i saina, but the tula fono itself o le tula fono le mea lea te fia turi loa aisea leanga o i e te tau na transparency mo le sila fia e le atunu ai o la challenge fo le ile te whainga malo. O la challenge fo le ile te whainga malo o te leo whai atu a me o te but o te whanoa no leva na pese mai te atu porkala me. Sa ta fia foi. Whapeata ita le a foi. Ia le 2/3 le la whai. O le mta mua le ina ia talanoina. But wa au mai lo le au mai o inala e tupu tonu i le mawhauwhau. Ie lan mele tula i mai. Mai e Fasa le Vale. E le taimi sao ai. O le winga tonu le nā o le tautua lau si ufonga o le tai afo. Hei oi. Mai foi le mātou te le o langilangi atua so se loa po se. O le ingoa pito sili ale na maulalo le lalo langi nei ma le vākea ma le vā ma le sami. Ie oi. O lea e Fasa le Vale. Ai ele taimi sa oi maula lo lava ai tu la i mai ai le faalia o me moni ma meton fai o te ena le mele o lo challenge lava o te fesilia ai sia o le ale mafuanga ai sia ua fa o mai ai fa pea tapunia ai le toe tala noina o si fesilisia. E ini sa mola te languina sa ia la por kalame i le vanga lea. O te le manatu fole le te sau e te ioina ona ua levanta tu fai me. E lo fo i te le languina lo manatu le fai. Then voice your opinion. Nothing wrong with that. Voice your opinions. O te mo o mia. Ni tangata loto te tele. Ma to te tutu i le mele. Oa ule. One of the supporters, number one supporter, ale whatuatua i le tu Samoa. Tau te o malo ni ta upu lea. Tau sui no malo mai. Noi. Tau te o mai lona tau pule le LTRAO8 ne nefulo malau vai. Tau te o mai lona tau pule me tau tula fono i le ele. O aina sai i sa fa ururu i ele vanga lea i le se furu su lima tau sanga taluai. O ai. O e tau sila fia nisi na iei lalo mea lea. Tau te sila fia o lea le pongai ma le wha pongai o le tūla fono lea. A whai te le malamlama Samoa e le leilo to sila tutoa. Aua tatu te whapea e sili aturo la tu malamlama o la tau lea tonu. A leile tu i fesili. E fesili tau te malamlama mai. Ke ia ka pungi mai. Lan mea ke o ka pungi fuan mo kalango inga. O le mta upule LTRAO8. E iei ni mafuanga. Ai sea o ta puni fafose ie. Ua tala noa ina, po ua voice atu e nisile melea. E te tau o na vaava ai tutoa lo tātou o Taunu'u, ma i lātou e langolango ina, si ufonga o tai au fau, ile mta upule LTRAO8.
Au I foi. E sasi e lore whaatua I le tua Samoa utasi. Te lea si wha le tonu e no iai. Eoi. Aisea, leanga o tu la fono e lama tia ai au me tō tino. Tau te whioti tai au. We all gonna die. Pretty soon. A o le whai pēr o tu la fono lea. I ole nā. Eoi. A whai ua tapunia le mea lea ona e iai nisi o I tātou na iai le a mataina o tu la fono. Le leila toi tilo le atunu. Eoi. Le anga so le eselo ili tata me. Just me. O te leo including a sangata I lo tauwhi. Ili tata I o lo tauwhi. Eisia. Te le I o le afianga I lau tilo. I le tu la fono lea. Tu te mana tua foi. Masani anu tala no le natura o mea. O le natura o atunu te tele nei. E le avatua ni mea fafanga pea. E te tauna o a oina islands po atu motu. I le mea e tau o le payback. I le mea tau o lea. O le toe mafau mai e tau, toe fafo I le mea na lutua I le mea. Leanga o le natura leo o leo langa. E avatu. Ai te tau foi, na toe tō manatu. E whātu mo pō ia. Ai, e ono te le afianga. O au mea tō tino Samoa. Pe aha le sa ili le lei. Po ai a whai mai e dokta I tue ngā mea ia. E PhD I lona mafufu. I mea tau ele manau whanua. Ia, moni. Mana ia le reshuffle na whai e tumatai pale mia o lea. Iei ele sailalo lesi. Iei ele le Wessex sailalo o ai foi. O ai foi. O lauli. Lea rau whai mai tumatai pale mia. O le mafofaunga. Ia whafoi mea uma tau elele. Iei lalo uma o le MNRE. Pesa o. Aioi. Ai atu le loa le fesili. Ai se ana tu e lalo le Wessex lalo la uri lea le amatanga. Le anmen tu e lalo I lea vanga I le amatanga. Why now? E se me utupu. E se me o fale tonu. Aioi. A peo na whai atu. Tau te whioti. Tau te whioti ai se teimi, ponale teimi oti e tangata. O te oti, e oti la auli, e oti fia me, e oti Tuilaepa, e oti whonotoe, tau te whioti uma, but ala tu la whono lea. E alu pea se I o ina. Anga I mai le unborn generations. Tatu le loro la I lea. Iaoi. Tatu te le lofo I me tu tupu tae au. Pe a oti atu tatu ngā tupulanga. Tatu te le loa. Iaoi. Ia. Whai mai nau wharatolu. E iai le tangata whai ngā luenga I le IT I le wharifono. E au I le au na te whaaleanga ina le live. Ia, nau, sorry, o te le I whaalongo le whono mai, o te le loa fu I se mea whapena. Susana Harmon, yes Tuilaepa, ua levanga o whaatali I le meanga, kula fongo I whangua LTRA08. Whai ai sao. Faafetai Susana. Turu a lesi, soifu mani Tuilaepa matango Firpo Kalame, mafutatu mai Lower Hutt, Wellingtone, New Zealand, ma lo lava mo lau ngā ruenga whaawau, ia mani unsai ilo fatu mo oe mani ofisa whasalau, te tele tulu walesi. Lua tapu Bradford. Manuia lau sung Tuilaepa manuia lua unanga manifaltua.
malo tautua Taunu'u whamane le tua Faafetai tele lo tapu. O le isi mea corrupt i le fontanga. A fai e sau noa le fai pule le fast, even the PM, e vave o na sau ads, ma kat tai le live. Ia. Le alau te tau whanongo no tupe ia e tau sa o la ta live whanongo no tia. Ia. I wish not whanongo no, tele, ia e. A pe e ngi mea ngi commercials, ia po interruption, ngā oso hafo sei pe te aua pe le live. O le whenga tāru mta upulea i le LTRA 08. Ona o i la tau sa whatuwina, lea mta upu, o loo ua a vea mataitai o le malo i le taimine. There you go. There you go. Ia. Mana tua foi. A whai e whapopo whaatasi ia whai ailai to tono le pare mene. Whapopo whaatasi whai ai o le Taunu'u atua. O le ale outcome makako. O le ale outcome makako. O le ale se outcome ne le tau sinam tau ioi. Ai langa o ngā luenga tui ia. Ngā luenga tui le tupai. Queen Samunda. E te tau i le MNRE Minister ona whaailoa mai pe ai sea ua le whaatala noi nai le LTRA08 ona e onga foi o le neitu la fono ona e ave e sea i pule a suli i whanua whaaleanga nuu ia ai maise e pui i le mamulu e se atu o tātou whanua whaaleanga nuu pe a mawhai ona whaonga ina i se au wala mo kesi e le i te tau ona afia ai whanua. Po le arto ngā excuse au mai, e se whai ngā malo. Le ai e saoa e valea, ai le valea umafoi. E te tau a ona vava ai tutoa iai. Papa Rodney, whatalo whatfo i te whai whasal masina. Papa Rodney, malo le tautua Taunu'u, vi i aleli i Manuia le porklame mātango fia i Lenei Afiafi. Faafetai. Barbara, Lester Lelita Fair, SSIG has been fighting for the LTRA 2008 and are still fighting for it. Keep fighting. Lester, keep fighting. Ioe, a toa le lei le lua i tūla o mo tusia le sound system. Ia, o le ala winga o ia mea. 2/3 ngā sa pepese ai le soa le pule ai le LTRA 08 e iai a le loia ngā e kusi mai ai i le meanga i whanua. Ia, eoi. Ke whai atu manatua. E le sisi o kako e ola e o mai ale whawawau so i fua pia maola pia. Pate i ele mea tau o le tupu langa i li whana nau mai. Le saiko leo te whai atu ai. E whioti atu. Ai whana nau mai le replacement o le laulangi. I o mai le replacement ia. O firm a tato metotino. O tū mau o tato metotino. But o tū la whano lea. E o mai le unborn generation. E lua mea o lo iai. O le iai pia. Ma le kau sa o iau whangu o kako. E whasasi mea. Ia taimi e sa oi. Ia si taimi e ke awa sao. Ngā le, ngā pei e lole koe ngā mea fwilele whaasoro tu ngā tele atu me se ngai lo me sao. Whatara whatu Sani Yeremia 2/3 ngā sāpepe, ia ngā Faafetai. Lou loto i whale, talofa. Ia, ta whara tami whatirua. Maa fi awhisa tale le soruru ausu. Ia, maa lo Faafetai. Lili se misi pale mene ile amatanga o le fono. Ua leva ngā ngungu pale mene ile amatanga o le fono. Le aise leo, aisea Lili. Ia foi no fatu utele i whanongo longo mai utele o malama utele i loma se metasi. Me wina len o le fitan. Hai ana utana no tu le LTRA 08.
ona sa wa ai e lunga la o telefon te vai atu ai pat ai o so lu nga le heading al newspaper ale va ta ma fopola newspaper pe uma observa ia le na louro te fale folinga o lo o i se fa au fiufi i le mata upu le o le LTR e ala no tala no atu le melia le anga kilo foi le i fa le mafau kilo foi le i fa le mafau samo all of a sudden saule tala fai mai ea o le ale ta tau ona to tan ke ngalu nga yese strike nga ave le melia nga yese mea wale na vevesi Samoa wa mafua tau te tuli ai fesili le melia e ali e mai i se teimi o lona vai lea ma le whanoanoanga sili lea e le mō tātou pati o le lava o le tūpulanga e le i whananau mai o le tūpulanga e le i o mai i le lalolangi that's our most concern i le tūlanga lea e le ta tau ona awa e tuu lea le tau le upu tu valina lea le tau le upu tātou te whatamala lo i o tātou tofi tātou te whatamala lo i mea ia le anga a fesili foi o le atonu ale winga o tūlafono lea. O aina tu sia tūlafono. Ai se a foi na mafau ai Samoa i lea tūlafono. Ioi. Ia ngana turo le marafisini momo. Ai se a o alua toelea e le to tano ina tūlafono lea. Lean mena le fai mai se tala whapea o le ale to tu tala noaina le mata upu tau lea malea. Ai se ame o le amai se tala whapea na lea se si lean mena le whapea o le ale to tala noaina le mata upu tau lea Vale. Lean mena le sa wese heading whapea na o le ale tu tala noaina e le whainga malo le mata upu tau i le Vale. Ua lava le tala noaina, ua lava matatoe le malamalama. Nei ma se meho pena. And why LTRAOH? And there must be a reason. There must be a reason why. I've seen it here. Ia, se i no atu tai au, ma te toe au ili atu tai au, ma te metai o tupai. Langa leila tupai, ain whaalongolongo le fono, ain whaalongolongo le fono, o au lea sone e pino whai atu, le eima se mi nute se iota e tasi, ta te whaalongolongo le fono, ia po ani matau, ele mwhaiwhala no utara no tele atu, ele mwhaiwhala no utara no atu, le aluma pe, mics po le alavala mena pe, i lautu whanong, o tele fi utara no e aisia, o te le muri au tau whamatalanga mai lunga i. Se ilonga o mori mawina ea uia, ma o taritonuina, le mea te tau ona utala no molo tu silfia. Ewa. Ta ngai mai rola ia le mta upuale o le ua peu fōringa mai wa ese matala. That's the reason why the PM appointed Tori Susulu a minister of Fanua. Ina ia aua ne i toe tala noina. I appoint whawalo i leo. Ina ia aua ne i lokaina. Ia wa aila i toinga mea ia. O toinga mawhauwhaunga ia lela atu tupu i o tātou tangata. Aisea. Ele ailo se ami o tonu o le atua i mea tātou te whaia. Ele se ami o tonu o tātou. Not ours at all. O le ami o tonu a le atua e te tau o na maua e tātou. E le maua lola tātou le mena. So le inka ko ami o kongu. Ami o kongu so le ngau ami o sipa. Ngau ami o sipa ami o kako. Ai mele sa ile kako o le ami o tonu. E le o ngi ko mai fai mai kako le su ele ami o tonu o tātou. Ko ke ami o kongu. O te ami o tonu. And none of the above.
Li hai ma se mea. Tau te o sa ili le atua iou la na mi o tonu. E sa ili la i fia. Pe a haoki mea wha pe ia whai kako. Aua tātou te whaonga ina. Le suwafa pa ia o tātou tua. Tātou te la lafi e kua mea ia. Angu sa fo i se a kua le lua e whai mo le finangalo o le amiotonu o le finangalo o le amiotonu. Le lava e whai atu tātou porkalame. Ana o se atua sa o whai mai. Manga ngana mai. Wa leva whai mai. Sole. O le ale sa o le whai ai o kākūrenga a waku maoko. Le ale sa o le creation e na watu i whai ai ako. So le whaonga tonu. Whaonga sa o. Na ko pe pelo mai au kilo ako maka ia ko. Na fa vengo mai whaonga mai lo ngo. O lo ke pupula sa vai o mata ia kilo ku ia ko. Ana ko mai ngela whaonga. Ale mata mata tu ia fofonga o le tu ia tato. Fa venga fa ia mea. Fa venga fa ia ko inga me fa pea. E fai mana mau ki ngā wai pepe maka o kako kai au. Kau ke whioki uma kai au. Le lore kai mi o ngaka. Pato le end result o mea ia. Kau ke whioki. E sawhai le stangata. O le alala mi o tonu o le atua le e sa ili tato. Le mi o tonu o e po le mi o tonu au po le mi o tonu ai. Ai aka ko mai ngai lungo le e ka mai ka ko sa ili le mi o kongu ai. E ia isa wa mi o kongu. E ke a mi o kongu. E sole. Ia o woki foi le palpala lea. So le wal watu la utala. Me o kele fefe foi me oki. Ia he. No fa sa ortala. Ai au ngā se tutu watu. Ia fai mawhalea o ngā o i tātou. O lo utou vangaia upu. Matula fono le tātou atunu. E tasi ala u whaalongo longo. I le mea o le ngana tangata tamwhai. E sufi le tangata ina ia. Ina ia fau le relationship ina ia. Mau lana mau o lo tamwhai. Tamwhai le se si i runga lesi. Tamwhai le se si i le ngō lesi runga aya. A o whea foi upu na whela mata i le amtanga. E se pe sao. Le tala. E tasi ala u whaalongolongo ia Tuilaepa. Ai si me Tuilaepa fia me. E ora nga. So le. E lengi vale foi meia. Ko ke whai mai ai. E tasi ala ta whaalongolongo tu isi le tioi. Wa sui le ngangana. Ua sui, le ua lava ere nai wha matala mai ai tātou mea. Ai sea ua le toe, na vina tu nei le atu nuu, so ia tu te, so ia ko ke kau e misa so ia, vinga kura kongu. Ai ko whai mai lesi, whai mai lesi kai, whai mai lesi kai. O upu le matangofie, wane. La me ure continue per melia. Ale me u koe o mai ingi, la koe whai mai si i le sitai. For what? What are your reasons? Oa mafu anga mafu an whai mea. Ai oso malo i malhering nea, e le ta tau o na toe talanoina le RTREOE. Out of the blue. Out of the telea. Lan me oso fafose e ile mea. Lan me le fe me awani toe talanoina mta upur valele. Lan me le fe me wangata i awani toe talanoina le talafu. Wangata i awani toe talanoina i me le mea. Why the LTRAOH? Na ona whaatupu manatu wa Samoa.
Au lau lu ia lea. Te le popole i po ai e feika ia ke au kau le langi. Ne o whetsawa. Aisia, Samoa sila tutoa. Sila tutoa i mea ia. Leanga isia, i leo i eleng o se pale mia, ma se sui pale mia, se kapeneta, ele o tato uma. E ia il tura fono lea. Awar fa se tia lau fa fonga sa moi le malu o te tai au. I le fa peo la koua po poko makama mai e fa fe Samoa. Samoa na tu ua o tau lungo no fona. Tu te loa. O Samoa foi. E koe se ia ringo fonga ki sau fai ai. Ia oe. E le leil fai atu ia oe. Tu lunga. Se nai lolo sau fai atu e se iri no fona. E kau sa o si malu ngo. Awani i masar salo lava le tatou atunu. Awani i masar salo lava i latou o lo ave i ai e le atunu o Samoa. Tau te no nofo e fai autom te tai o Samoa. Le ai. So le pule le tangata anu. Le foi la o tau o mai tau mwhai e fau le meo le stala tui fafa. A le foi atu te o mai. E le o wha malia i na lava loto o tau i ali tuangai. Ilea. Ile meo le pasia o le tūlafono le na umat nei. Le fua langa mai le si vahanga whai mai e whapea. E le o agree. I'm not totally agree. E te e lava. Ma pei ei matone no foi whafoni tangata leanga i lau tō tilo. Al mela siri ina leanga. O tangata lango ina le itar pipi. Le walu ato e te e. E no foi fafo a te e le salatu ma tu fafo. Ma palo tatu fafo. E a fua mai femeia. E a fua mai au tōna i tu tonu o le malo. Ta ia le tatu atunu. Le ala fa solo ina fa itu au le atunu. Aisia. So le o kou. E le o maua o tau, na te tau te o sa ili lau tau a mio tonu. E le se a mio tonu o tau, it's not even yours. Au fe miko ke o sa ili kou a mio kongu. Sa ili le atua e au le a mio tonu. O le me sa ili e kako, sa ili le me sao, le me moni, le me sili o na moni. Mea upu na fitau mtato. Au fe miko ke o sa ili le a mio tonu. O fea lan me o fua mai le amitonu. E fua mai le fesili le tala le ua mai. O le atapu nia le tala noina o le mtaupu. Se amia kongu. Se iau mai la fa matala ya Samoa. Ai se a le me utafia ima. Tapuni i le pasio. Wa le upu sa ona fanga. O le mea fo le lepe, o le mea na watupu ro mafau. Just me. Po hau epe, masalo po hau. Peu o me lo mafau, a matana u fesiringia le reshuffle. Le reshuffle nga fai. My own opinion. Al mero te fiera por kalame olea e Fasa le Vale. So le ai ke mi sa oi. E ke mi sa oi. Mila Williams, na o se manatu, o te taritonu. A wha o ngā le lua vai tolu i le teimi nei. Taritonu tasi fo i le nām tā upu, e o i le whamasinonga, e mo i ua atoa le lua vai tolu o le lima sumartasi, e peitai, o lo o iei sui wha o popo o le pale mene, ua uma o na pasia i le tūrafono, ai maise o le whamasinonga, a wā e te taulava,
ona pālota ini whai unga whai, pāle mene, whai atu ai fōi, Manuia proklame. Faafetai mila. Ia, toe a mai nisi, a mai atili nisi mo le malama atili o le atunu. Manuia. Lite te Vale, next election is not that far away. E loa I ngā le afu o kangaka e fiku raulo whaiva. Manuia lite, lea o tatu wawai to toa atua iai. Lea o tatu loa. Lea o kaku loa. Mai a whai o whafonga mai o tau nei lunga tai I o tatu malo. I tua ngai, both I tua ngai, ma le tatu whainga malo. I o tau sirafia. Citizens of Samoa. Those are the people they own Samoa, not you. O tangata nai o ninga Samoa. Wa a whea tua tangata I tu teo ese. Tu teo ese atai au. Po le alo tau a tamamaina o tau ai tu te loa. Vai mea tau porkiki Samoa. A whea tua Samoa. O ese manafoa. Tu teo ese atai au. Pe a whaia. Tu teo mai whai mai tu teo sa ili tau amitonu. And you know very well. You don't have that. Let's go am yokongu. Go kele am yokongu. O tele am yotonu. Alaran me sa ili kako. Sa ili le atua e o le am yotonu. Faafetai lan sa ili tatu le atua. So le sa o me fai. Ia tonu ma moni mea o au le fau wina mea. Le tō mai tu te whalongonongo mai. Au le fau wina mea isa. Lea e te atu mata o Samoa. Lea e whalongonongo o matua Samoa whai ma fau. E lenga o konga onga. Onga uma Samoa. So le manei I o lo whalongo tala sole. Ua tapunia, ua tawhia le awa noa e toi tala noi nai, le LTRA, ko ngofa kum kapungi. I lau ko pule. Sole. Manga iale maliu ngoka iei. Ki le mawhauwhaunga le tutupu sole. Au ka koe o mai fo I ngei poku. Tele. Pi maanga ia le environment sile saka iei tala noa tu I le mai mawhauwhaunga fau ma. Ale fau ka koe o mai I le fua wao ngei. Sole. Ai anga o au maiku ia whaasasanga mai whafoni. Kua kumu whanono, tua whanoa noa tamitsawa iri. Mata lole, manatua, sahi tau pipi umalawa, male vaenga lea. Ia ua, le la whasolon whapea ma whauwhaungo tan Samoa. E saule le iarkala. Lea la ufisiringi, aisia. Ko kiki aku aisia ka kua mio. O angisi kuai. Walu solo muli le mea kako. Mana tua sa hei pipi umalawa ma le vaenga lea e tula I mai le fast. E lei loa po le mea le na e mafu ai o na tali sa o mai I mea ia e tutupu mai nei. O lai mauti noa lava le tau mwhai moni o la auli le mali toa manai tai to ai titi o lo le se sela upu nani I mata. E le to ai titi I la to o langalongoina I le lauli. E le to ai titi o le majority. E o faseina lau tala. 80 to 95% o le fast. La tu te langalongoina
le tangata o lo tau mawhai le moni man wha maoni e alofa ia Samoa. Ai whanong mai fwy lauri. Au ane i Faafeteina o e lauri le tala o lo whai atu. Tu mau i le alofa i le atunu. O ngi Faafekeinga se si upu makala. Se o le kaimini e ua kako vange vangea mea mole le linga o Samoa atoa. Ai fui i tatu au unanga mat polkalan me. Le mai mau so te me fa le anga istangata. Le mau wina se vaenga o lo mafofau fa le anga istangata. I can only give you challenge. Ale lo i ale me o te fatua. O both sides. Aisia. E nau ta inga ia Manuia Samoa. Ale mele o leo ka aro kingo e whaaleanga tangata. E le mau mawina e le taimi e si ufonga o taia fōmanan proklame e Fasa le Vale. Ai e le taimi e sa oi. Tātou tā alo sa oi le mea mole le lenga o le atunu. E ale na. E oi. Mana ia le tala mata. Mata lole, pat pau ana la fotuanga mata, se ina lau tala, ina ua e whai mai, o lea. Nai si vai ngai titi, le ai se vai ngai titi, o le toa tele, o lo la tūlang nangoina, le mea le lei mō le atunu. Lo lau sunga, ina Faafetai mo lau whainga, hoisale. Nu'u kauli, ia, vi ele li, tatu on sai, i le whainga le mingau, tangata, sila, feta live, fafonga leli i le tali fo i leli. Ia Faafetai nu'u kauli, ia i le matamatane i se tāpenanga whaale a wau, ia a Lenei o Ofisoswani. Faafetai tele. Pula Smith, o lo whataranoina ele o a seta ale malo, ale este tausi, lea ua whai whaapisinisi e le vaenga lale e valo mai ole. Ia. Ona nafi e po tala to nafi. E mua o mata i le fono o tutuila. I le fase lau eka lea ua... O mata, e muri au whaalongotu lau a matana vevesi mai isi. Ai mua o mata i le... Salo fito atu wane i lunga e le malo tutuila. Au tauro i eila au... Mata i loa. O mata i loa i le tūranga lea o le... Fase lau eka... Lea whape ua whaamatuu mai. Te le tala noa umi e langa e mo o mia so utala noa i se sui whaamoimoina. I se tangata au mai tonu wain information sao ma le whaamaoni. Leanga le the other side of the coin nena o whaanongononga le whono tuila. Le whono o whaanongononga. Whainga malo tira manua. Ma nei ai o fesili e to ina a sui o le. Ioi. Tu sa o fesili. Ta te vai e tu fo i si whaatonu o le vanga o whaatonu. Pio kau nervous i le si teimi. E se le mana i o le whainga. O le system wha Amerikana. Ioi. Au mai sa o CEO. O lala mai. Au mai i whaasanga i mkamai. Ioi. Mau ue pe ana agree le tatua nui whaonga le system Amerika, nei lo le system al Commonwealth, malo fatas, ale mea fo na lena tu malo le atu nuu ne Amerika, ile lalo langi atua, o langa system. O le whaanga, o le ngalue, ina, ele whape ua se lau pasene, e iei fo downfalls, e fo ia me vai ai. But le majority, e whaamatala mai le lalo langi atua, i lona tamao a inga, ma lona atinae. Le fo ila iei mele o le lua lo palemia, o le lua lo no fo inga presidente, alwese. O malon taimi. A tu te whaaila i presidente nei atunu. A mata mai presidente, le fia tau sangata luai. So le esel whaalolongia le atunu. Wai, o malona tofi,
e le to e run lava i se palota, pe fai pule pule lava, e le to e run se palota. Full stop. And that's fairness. Meta, it's a fair system. Asi mea ka koule nga palwokungi. E ka sui mea o Samoa. Ai fiu e whalongolongo po whea sui e le teimi o le pale mi o Samoa. Sui aku le mea, sui aku le povi ma le tōru whangua. Ai le mawhainga sui a le umi ma le teimi e nofo ai se pale mi o le malo tututasi. Ai vai o i lunga le ao le malo sui. E o i whalangina o le mamalu, lea mea ma lea mea. Jole, koe au whai me sui. Sioe. Mema, e se le mana ia. E se le mana ia. Ioe. E le mawhai o nei loa whai se mea mi o tonu, leanga o le lātou taritonunga, e kusa pe ngau, ai whai pea o ngā whai ngau a iala i. Maro tupu, muri au? Sao. O kako o ngau a iala, a Caroline, vise sio. Ua Fasa pasui mea ale Taunu'u, i le malosi o le tupe. We, the people who put them, leaders in the House of Representatives, are being fooled by them. O au o te au i se pāti, ai o te langolangoina le pāti e tūlai mai as government of the day. O le mea o te le po o ai e manu malo, ai ua te tau o na whailea mi o tonu. God judge them and us. Manuia po kalame. Ia, Lena Caroline, po le amalea. E tātou te mō sa ili le atua e ou le ami o tonu. Ai tātou te leo sa ili se ami o tonu e se a. So le alava o te whai atu. We need e sa ili le atua. E ou le ami o tonu. Ai le nofonu whakako whai mai. Kau ke o sui. Le ami o kongo e kau ke o sui. E iesa o ami o kongo. E iesa o ami o tonu. E le hain kako ami o kongo. Ai mo o mie e tātou le atua e ou le ami o tonu. E sao pe se ngā kala whai atu. E sao pe se. E le mo, langa kau ke whiu e so e le ami o tonu, le whai me kau ke o so. E le aingi kako o ami o kongu. A ami o kongu a ami o paa, a ma ami o, yoe, le whai kako. Se vai whai lai mele o whai mai. O le ale, ngofo whai mai ale koe kangoinga, le RTRA. Le ala vai Samoa. E ami o tonu. And must be a reason. E ami o kongu. Ia pula, fa mole ele tapu ni fa tanoin, ala ele ia me mai. La le sa o tala. Ele tapu ni aya. Ia lele. La utaria to futuanga. Utaria to futuanga. Ai awalang I koe whauku o maisis. Pe a whaiwhaia. E sa o mele o te whaswhasa tuai. Awalang I koe whauku o maisis. Ia e. Langa ke mamlama e foi meu tau ainga yo e pena. Ai awangi koe whauku o maisis e kia. Pe a whaiwhai. E sa o mele o te pese tuai. Ia e. Ia pula a whaila ele I tapuni ala mele sa wei e se le tala le amai ngona spepa. Se pesa. Ia. I ora observa le fai newspaper numero tasi le fali li upu ma le fa semnatu. Ia le. La tatu terteria la. Ai a fai tu falongo longo le fono na la mali li ele I ai so uava noa o te falongo longo le fono.
A whaina tau whalongolongo man manino. Ia ore nā sau tutu atu. A ia marilie. Tasi, isi o tua fine foi. A whai e sa ore mea leo te whaitoi. A wala te whaitua ina tūlanga lea, pa mole mole. Ia, ore nā, marilie, lua sumalima, ia o tatun. Umar tatu peselea, leo o Taunu'u mai tatu telefon mai Samoa. Ia ona, uina tulum tatu pese mfa o tuare tatu programe. Esmena fafo. Be a fine tale, ala tau ma fai.
Fatala fatula si fonga le tai au fou ili nei fo itula ai usi mai fa fonga ia na tamua. Fatontonu mai faleolo va alele te tele Amerika itula o ele i tafuna. Wana umia e Samoa mlai va alele o Amerika Samoa i tafuna. Pe au oina fa atupe ngā ruenga lo fa atino mai mlai va alele o Samoa i faleolo. Mo Amerika Samoa le territorio Amerika i le Pasifika. Na afua na la ngale sa no ngal minister le Samoa Airways le fionga le Taunu'u Wayne so yalo. Ile polkalame le radio Samoa na wasilngi ai le mota faitu la fono le senator Tuilaepa Manuia e lona presidente le tutongi o lo tula o ele ai vale le Samoa i tafuna. Faafetai o le tali le Taunu'u. A o ina fa atupe le minister mo la vale le Samoa le fionga olo a fofiti va ai ngā ruenga. O lo whaatino e le tawa al mlai vaalele o Samoa i whaleolo, mo le mlai vaalele o Amerika Samoa i tafuna, ua te tawa na umia pe o ne Samoa al mlai vaalele lea. Ile na whaatalnoanga al minister Samoa Airways na Taunu'u i le Taunu'u, ua tusi whaafia olo i le tūlanga lea o le leai o sa lato tawa i Amerika Samoa, e control pe whaatontonu ai vaalele, e o lava i vaatatele mai Amerika, e o mai loa se vaenga on whaatontonu atulua lea e Samoa whaleolo, Faapena i fo on faatonton wa tuai ma vaalele a Samoa i mlanga atu i tafuna Amerika Samoa. O leisi fo ile a sao so tanga faaleuso a Samoa na lua o whaianei malana atoa o Samoa. Faafetai, o toi mana tuai le tama i vaalele lena pa ui Amerika Samoa ya yu lai lua o sufa il suta silepo. O moli ma waile ministaya le Taunu'u, e li ita ua mai whaleolo wa alu pongi sa lava le pailate. Ai wha maumangol na wha lawe mali putia le Samoa News a tutuila. O maasalomia o se afianga mai winga lolo wao le tau i taimina lele ai ilunga le baa. Ma pa ui fwai tofu le sami. Ai le umio na masi ese atu matafuna. Na mali waile tamai lima fitu tausanga Baba Suleiman malona tali i sulfitu tausanga ya Harris. Sa yaile wha moe le atali i e avea matangata mua e so o le lalangi sa tamilusanga. Ai o sitama i vaalele a fitasi. Malona pailate au tūpito i laititi. O lea misiona o se whaasaili ngā tūpe a tina e aia o ngai Pakistan. Na maua tino mali liu al pailate malona tama matoe whaafo i atu i Amerika, Faafetai. Na tala no ai fo i le fionga i ala Taunu'u, le awe i leo lana whaamua i vaalele le Samoa Airways, o whelele iai le vā o motu i le taiminei. O whaaiva tausanga al matua, ko leisi vā, ai o tolu valu tausanga leisi, ai tolu fitu tausanga al matua o leisi vaalele. E manatu le minista, wa tau na wa ese le vaalele whaiva tausanga, ai au mese vaalele tu iai, matoe whai vaalele tolu valu tausanga, ma le tolu fitu tausanga al matua, Faafetai. E uilele ai o se tawa Amerika Samoa e whaatonton wai vaalele te tele o lo tula wile ele i tafuna, whaapena fo i vaalele a Samoa, e iai le ai inga e pule ai lava Amerika Samoa i le au whai o vaalele mai upolu, e tula wile ele aso. E tolu i le wha ai asiri atu o talo sanga le whaatananga. O le inga fo le nā Samoa mo vaalele tula o le ele ilona malai pe fo o isi malai whaanvao malo. Ai o Amerika Samoa la vai e leiso la tō taua po se whale wā ai vaalele e whaatonton wai wā Taunu'u ma wā malanga ese e pe on sa noa le minista whaala wa i tele ilunga sota inga tele mbave. E nisi o tala whaatali toi whaafo i mai i Samoa o se tama o soli tula fono i Australia. O lo fuafua le mtanga runga e ia tua o il malo tele Australia e toe whaafo i mai i Samoa. Stasio tama e whaile to alua mal whanau i Samoa nei. Aina wha amao ni al wha amsinonga lana soli tu la fono i Australia. Ma whale pui pui ai. O lea tama e tolu lua tau sanga al matua mai na malangatu i ngā runga wha amai taimi. Ma whale pui pui ai wha toa tolu maasina talu ana to ai Taunu'u i Australia. Ma fua al wha o lima malea mio le pulea le lei. Isa whaatal noa ngā tu stala malana fionga al minista. Sa noa le minista o ngā ruenga whaabai taimi e le ma whai le mta ngā ruenga po se isi lava o na fo ia le tulanga whaafitauli e ono tupu pea. Ai le o malolo ai le mta ngā ruenga i sa ili fo e ala le ngā lue whaatasi ma le pa i o le Taunu'u whai fe au mai ka le sia o lo Australia ma New Zealand. Ai mai se, whai ngā ruenga o lo lato whai ngā ruenga ina alum whanau malanga atu ina ia toso se fua whaatatau. E tau fiofia mai ai tula fono whapea. Na ia solo whaatino ino ni ngā ruenga fsosani lungo ta ialam tula fono. E pe ona toa ilo ina il mata ngā ruenga. E lo stein mo mua lea wa tupu mai ai whaafita auli
Ia alu mwhana ua mau fo ia avanoe malanga toi Australia ma New Zealand por kalamo ngalo ngā wha taimi ai whale pui pui ai ma toi wha fo i mai i Samoa ina ua uma o na tuli sa wha salanga. O lo tu maulawa ia ingan malo Australia i tula fono mo pui pui o lona si o mga i wha awa waio na abatu ulu a Samoa mo a inga. O le loa fesul whale na amatai o na tamu whaile abatu ulu vela i Australia i wha paanga alem tanga luenga mo le vaenga o wha atoanga Australia. Sa wha bela ai ulu mo le abatu i Australia pe ta e whaile na tamu whainga ai o lo wha sa mai lava i New Zealand le abatu o tato ulu po o ni wha aosto masanya i a inga. O le tasi o vaenga o tau sami pāleni wa silia le tolu wafe tau sanga o whaalangolango i ei tangata atu motu o tātu tulangi o na o le tele le vitamini C, le B complex, ma le potassium me mau le ulu. O le siao ngā le ulu na te tau fiofia Nutreni le tino ma losi ai le fatu pue fo i le ma losi. O nai tu o ngā le ulu i le tino o lo o whaawawa i lavo na la watu ulu atu tuila i Amerika Samoa, a ngā i Amelika i lato sua vai ma whaoso a inga peitai. I le lisi o ai ingo le abatu o ulu a Samoa i Australia, e iai ngā whaapitoa mo ulu e abatu whaapisinisi. E ese mai tu la fono masan iai o ulu, e ave whaoso mo a inga i Australia. Le si fongo le tai au fau mana tamua, whapoponga le asoa tai au, ai whaasoi foia. Nisi nao tātou telefou, ia, na au ina ma tuu whaatasia, ia, ele tamaitai o leilua, a misene tanielu, ia walawa lau whaafonga Samoa e tu ina atu sa o lawa i lau whaitutoa no maota malawa, lau lawa ngana, mare wha moe, ni whaingofia na manino malam lama, ia i mea o lo tūlai mai, o lo tupu sa tupu mao le a whapea lava o na tupu pea i totona. Lenga tau Samoa, le atu Samoa, au atu nu umar Pasifika, ia pe fula i ai le tala lea i se tasi tau lea ua ta tau on tue whafo i atu i Samoa. Pea ta i te tau se tama, ia ono ringoar tama, ai te tiro i lunga le 5 se fulu, ono se fulu, ia lea tauru se fulu whatau sanga, lai titi, tua lai titi ia e latu a mio valea, ia ma roa pe ua ta ua atu ai, ia lea fo i le whaiva o i lato sa ili Manuia, ia i tonu o le Taunu'u Australia, ina ia mawhai o na maua ia se avanoa. Mo le ati na ele ngata o la tūra wa ainga. A o le Taunu'u atoa. O peua a veale le tūra fono le ana. Oi, ke ua ngalo e te uri Faafetai ar tatu. I le fusuanga a le li i o lupe sori ai la uli ale mari e toa. Joseph Parker. Afiafi ina o mai ale tatu atunu. So lea le fusi o le WPO. Tulo. O lona matango fie. E se whautala o iai i le tā ua te leo tamawhana ua Samoa. E whafoma i Samoa. O i lato o le maua lunga ai le ngō le atu. O le lenga tutusa lava. Tamawhana ua tato o mai Samoa. Ma tamawhana ua Samoa i whafoma i Samoa. O lo lato tiu te mawhaiva. O le ave o le ngō Samoa. Ma ave le fu o Samoa. Mai longa ai le ngō Samoa i so se tafa o le neila no langi. Ai te i ele teimi i le se teimi e tala no ai. Sila foi la auto Samoa. Ta oto lava tu lou le suafa. O le ave fua lo tatu atnu. Tu lou le suafa. O te manino o lea ua moni ma wha maonia. Ai o te tala noa e langa i ele tala noa Tuilaepa na tala noa mai i le suafa lea. Mai e ta ua i whape e soli tu la fono, contempt. Ia le tangata, ai mese foi matoni fasalo. Ai ona toe whaonga ina le suafa lea le laauli ale mali e toa. Ai wau Faafetai ia. Ai o le mea lea ua toe au mai ai le alo leo le Taunu'u. Ia whai ma siampini o le lalolangi i le mea. Ina ia la i lunga si mesi o lana mea, le suafa lea. Mai foi le ia i palalangi. Ti ngana le umi whai o le umi o le ingoa,
le manino la uli ale man ai tama fai ale palangi ia au mai ia pronounce right le suafa umi la uli ale mali eto o le ala e fetoi le palangi ta ungo le suafa ale tama fai au mai aisia o mea ua uman whapepa o mea ua avatu o mo legal documents eoi ai pe o fia isi mesi leanga tasi la le mta upo leo wa ito ina lea ai ole mele to a mai ia le halo le tunu sei fa manino mta upo lea o le mta upo le suafa o le suafa o le mele te fie lo so di mai sesi a faivo o ye sesi na te sila fia Mrs. Maya so tai mai pe ai sea a o ai foi le tangata na whaapongai le suafa lea. O ai tonu na whaapongai le suafa lea. Lupe sori ai la auli ale mali e toa. Lea lai ei martangata tatu le maua i mea lea. Le maua i ei martangata le maua tonu i le vaisua le tu lou le alo le atunu. Tu lou le alo Samoa. Oe le tasi le lua ua te le sao la uli ale mali toa Joseph Parker. Mo le tau fai si itia le suafa o tatou atunu. E si itia le suafa o Samoa i lunga o whaalanga mai ale laulangi. A whaila e ese sina te sila fia. O i la le mori mauola o le mea le Samoa. Ai o te fita no fola ia la uli le mali toa le pola taivao. Pola ala so na fina ngalo le mata upulea. Le a se fina ngalo i le mata upulea. Le anga o leo manino ua umanga mai le declaration. There's no such names like la uli ale mali toa in Samoa. Declare mai mele. Ai o le mele na toi au mai ai le atua le alo le atunu. Se i wha manino na mta upulea. E sa o au sa mo pese. O tau sila la tatu sa mo le ese senga o motive fai ei mea. Lea le mele ina inai le suafa lea. Lea le mele turi mata ngau e pea le suafa lea. Lea suafa. Wa ti ngana whaama o mai le tu malo whaama malama. Whaama nino whaama malama ele tu malo e ou. E leo se mata e leo se matu pala. Whaama nino au lea. O le inganga tō, o le mea whaawau, mea patino ua tō atu, i le tū malo. O lono winga, e uma la uri le mari toa Smith, te tala mai vau, o ai foi sesi le luma nai, e toe whaawau e pēle mea lea. Eisia, len whaamana malama e sasina, male tū malo, o le inganga tō, o le mea whaawau. Oi la le na fai mele. Ai se ala ina inai a fai la le Tuilaepa na whapongai a o se ainga sa mali toa yo na fa ele la nila tala tatu la fai mele. A le lava ua o le suafa sasina ta uai e Tuilaepa wa uma le whamasino ngā sasina male ele eise ngofa peton sasina. Se fa uta tatu ye. Ai se a le turi matangau. Ai se a le turi matangau. E a fuesa. E oi. Le alme mafuna ina le mele. O le ua uma na wha malama, wha selau, wha afe selau na wha malama.
Ale fōringa mea le manlam. Le ua o e whai mai e mō lia tangata o mātou tula whono. Pe ato e tā ua swafa lea. Ala me le mō lia ai announcers la ale Boxing Association. Le me le oilo mō lia le mare tā ua swafa lea la auria le mali. Nai pāla langi ti ngā e whai o le umi o le ngō pisi umi o se freeway. Whainga tai papa langi na tau. I like how fight. They tried very hard to pronounce it right. Ia lea, le la auli a le mali toa. Au le feita te tōtonu. E feita te tōtonu. E feita i le teitai o le tuangai. Male la tu whai vaenga. I le whaonga i le stangata. O lono winga e fia le whaonga i le stangata. A ita le whaonga i le stangata o ringoa. O hatu i ngā, ele o I fo ila e maua I teisi I ungo ni whamasino. Ele o I fo ila e ono maua I se tali o sisi whamasino. Ile suafa lea, le la auli ele mali toa. Tai e la upurka la mena ufa malama lama mua. O le suafa I la auli. O le sa o manga. O sa o manga fo le al matonu o le lauli. Ai ata tola I tura fono ia le na toe suia a e sengoa o palota te to tasi. O le fa moe e le mafai na ulu sesi I te tonu. O le o le fale fono le atunu. E au noa ma se suafa matai. A fai ala o suafa le a vatura o le la auli. Ia tatu ola le mele a fai la sa o la tala Tuilaepa e le aise la auli le mali toa na o le la auli o le sa o au manga a le tumalo. E saula I tu tonu I le sa o au manga. E saula I tu tonu la auli I le sa o au manga. A le upasia I tu la fono a le malo Samoa e le toe sa o fai se taule a lea I tu tonu. O le ngolava ia, o le lauri, o le sao au manga. Au le vantata no ilim tau. Au pe o avea le manu malo o le alo le Taunu'u. Ma toe lea mai ei lua le suafa. La aulia le mali toa. A lea fai mai Tuilaepa. Ne ai se ingoa whape nai tono Samoa. E mo lia tanga se tula fono. Ai toi ta ur suafa lea. Ua neila. Tafsia ia whafonga mai le li fusu. Masiona ainga. Tafsia. O ele o ngai ia ngai I le tau le foi. I le alo le tu o le ua fati e toi ma. Fati e toi ma oe. Fati e toi ma Samoa uma I le lalolangi. I le tau o le suafa lea. Po o aina whapongai. I le suafa. A whai e whapongai o alo. O ni alo le malitoa. Le a nira le tala tatu la whai. A whai na whapongai se ainga sa malitoa. I le suafa. Le la auli le malitoa. Joseph Parker. Au le whai me Tuilaepa. E le aise me tau o se la auli ale mali e toi tutono Samoa. Le ale tala tatu la whai. La se tala al pale meno Samoa. E mwhaina mai I matua Joseph Parker. A uni e toi whangaina le sofa. La auli le mali. Tu lou le mamalu o matua. Ma le alo o le tatu atnu ua tau le leia I Samoa. A se I tala nosi mesia. E au ina wha malama. E au ina wha manino. O la tam fai foi ma te tala no ma le fionga le minister I se teimi o mua. Se fa man lama mea. Le anga ua declare mai foi Tuilaepa. E le ai se me tau o se la auli ale malito. Le ai se me tau o se iuli ale malito. Le ai se me tau o se papali. O te tala noi mea. Te langa o ngoa tau iei le matono. Ala te whai atu. E iei le se iuli le malito. Ai te tala noa lo me tau o le papali. Wa tala noa I le malitoa. O le papali tele o le malitoa. Wai e ser manino.
E le tataulan tala no fuare si tangata I mea sena a le sino. E le o I ai lona silafia malona iloa. E oi. Leo fai mai le se meta o se papali I al maritoa. O ai e ule. E oi. Leo fai atu e tasi al meta o le pali tele o le maritoa. Ta ua tala nor tangata iana mea to tino. Ua tala nor I fua I mea leo o iei sona malamalama. Ia. Fai, iei mea ta ur se iuli al maritoa. Ia le lau wha manino wha mamlama. Iei se seo tato na te sila fia le leile tangata na wha apongai I le suafa. Lupe soli ai la uli al maritoa Joseph Paka. Fai loa mai tatu porkalame. Langa utele I lopo ina wha apongai le suafa lea. Ai. Ai isi si na te sila fia le lei. Le fai loa mai. Na te so ta I mala umta uputara no ina. Ia. Tai au tatu porkan masani. Ia o tatu malo masani o le whailau tusi o le tatu aing whaupwhai. Ia le whitaringa ia wa au. Ia ma le tatu malo paang masani tumita I tupai. Machera. Ia o le solurula. Ia o le tasina uaso tautua mo oe. Le amataina tuare matarnoanga. Ia ma le regional general manager o le Fiji Air po le Pacific Air I po le alava le company Vale le Fiji. Le amatan mapo kalame every Wednesday. Ia o iei men matatara noa. Le foi whawhawhama tatu atnu. Ma nei au si mele na whamatala mai ma umistami o mafto. Whatulei. O le ale mafuanga sole matua tu foi whaelo tō lua ma lo ua fine watua le le talia ua whi mai lua tasia le pisia tātai awe. Ai whai mai la le tala, mo tātou Samoa. Lua pisia sa tātai awe fua, I le whea. Ai whamatala la le fionga I le tufasina. Ona o tātou tangata tilo I the cheapest fare. Tilo whapena. E lewa aila I pieces fo I ave. Ia mana. A whai menantala. O fare na. E pena o le limas furu se lautala le difference. Ioe. A la tātou o ai piki le fare pito sili na mauralo. Na e latulo le Vale le. E na ale tasia lau free le whaina ave lau carry le free piece ave. E fuala, e whai maila na soswani tele I atea. Ai alu e aile si pase se lunga te isi, na le limas futa la the difference, the lowest. A la tato e avele pito mauralo. Na o aturo le tai te mi check in ai. Whaalili I loitai, ona olea, va aile tatau e iei le catch o meo le fi pito mauralo. Ai le mawaisa free piece ave. Tu si o tae o le tae o la so le fila o le so lulu. Le la amata tu ma por kalame ia ma le fionga ia tui fa sesina Taunu'u pese tā fa moe John Nico o le pa anga lifo I tatu ala leo la sorula ia amata tuaile fa longo le lei ai fa mai le temi le lei le nei lo ia le pa u maulalo ale la tu fer amata nei until October tu le lei lo ko wo siaki lungo le ta ofielo ia lo pasese o tona mai le au nanga le Fiji ia tu titia mau se tatu valele titia mau se tatu valele ta sila men mau yen matala noa
na fai mai o fasile to la so sila fiele mele vesi tatu na mele o fai mai lana tala o lana fautuanga fo ina ave CEO awal e lo termine to titi fo ila lo i tala to titi na o mane e fam talanga le i me lai on successful le company Vale le fiti ia ia la tu Vale le o lai rent lai lisi but tele fo ila tu Vale le they own them la tu o ni Vale le ia mati tala noa tu le fifura solulu e fama tala mai le mafua anga e alai ona i lunga ma le leipea le ngata o le tourism te tonu fiti ma walunga le tourism compare ia tatou ia e toe pata o le whawhaina no foi fiti e sili atu na mana ia mea mataanga i te tonu Samoa na ilo fiti e pau alo na ese senga o fiti e whaisio na te lera i titi atu na ilo Samoa o fiti foila ia e te lea ia nai o na mataanga pata o te tari tonua o tangata ngā lulue o le atunu whamaoni tangata whamaoni watasi lea u whatsuli le luite le li o e mare fiti umina e ma e ufo i sialo le atunu ua ai pe station lava le li tonu Sydney Australia le la matatu le mafa tatanoa i le solulu ia solulu solua tae au le matu tanoanga matupai ma vaau ia ai solulu loa ia o le so ele siaso moau o le so o le tatu por kalame mare au nanga o ua o le Afiafi o Faafetai ia na mai lava ia le failo mai le uso ya sufuina e yailan appointment silion tau le lau te mo tele mer ne ya so le te sa no tope vai le failo fusiu au sa unga to mana tua ia le lau o sofa ala vailo i e fa a wau le tau tua ia wa na o te sa utale la va o tu pesole akali la va ngi ko di livu ko ka lu longo vinga o pepe lo mo ia la tu o me te fai fa a wau au manatu lava se tautua mo o le Afiafi lava le tautua mo o le Afiafi le ia se me le tam fai tate fiua tau fai atu e o le makua aki ngu merka ko ai tire kua natu Samoa ia ia te tununga tatu to e felo i tai au le aso tai au le la waru te pena le la waru to e fa longo le fono ana nei na mafaile o tafia tala noa i me fono o musu te tala noa e langa te o pa pongi sa tu si me tato ia o no tu fa pe mai so le langa ka ngaka kuruku manga le na le la waru ke study de lei ma o tapena le lei o fo i mai lo tai au tatu to e felo i le lei tai au le lei ale va to me moni o te le fai atu te alu e sa ili mai le a me tonu e lei sa ua me tonu a fai o te alu te sa ili mo tu li vai ili atua sa ili atua e o le a mea tonu. Ai, o tele i tu uare tato no fō whasalonga ni Afiafi. I alo tari tonunga. I lau fionga le tamatai pāle mia. O lo tū mau pēa lo mātou tari tonunga. Ma lo mātou lango ma losi pēa. I lau fionga le tamatai pāle. Pau ale o si mea mātou te tu o lalo atua i nā o na whaata o tatua i o Tafa. Ai pule to tasi oe. O le tā ua ia o whaai unga whai. Decision making. Ese le tā ua o le merna. So se leader. So se tai. E whaalango langa leadership. I mea tau decision making. E le whaalango i lunga o se whaia whaaitu au. E le whaalango i lunga o le ioengo fie i le tau whaavalea o istangata. E whaalango ina ua maua le atua e o la naami o tonu.
Le tua lalo fo ile are tatou. E whawhiwhena maua la mea tonu. Tatou te o ngao I. Tatou te o with that emptiness. E wha moe I atai. Tatou te wha moe I le atua. Na te wha tumu le emptiness le o tatou. Ona ua le whautua mai le amatanga. Tau te maua rosi mea le nā. E tumu ro tatou I le tumu o le atua. E le wha se e ina o e le taitai o le tuangai. E le wha popoleina o I mesa e ngā lue mo moai au le HRPP. Wa o mai loula wa taimi. I le vanga wha upwhai ua tūla I mai. O mea fau. O tangata fau. O le taimi fau. O mea uma ua fau. E le toi tepa I tua. E le toi wa ai ia I tausanga e tele sa ia I le tuangai. A whai lava ua mai o mea te tau na fau. Fau. E fau mea uma. Tangata fau, taimi fau, mea fau mea uma. E le toi popole I mea o le tuanai. A whai na sasi le tuanai. Au ar toi ufiufia nisi mea. Au ar toi ufiufia o Samoa fiaola. O Samoa e fia maua. Ma fia maua pea lona saolotonga ua tofo I ai li tangata Samoa. E sua malie le me tau o leola saoloto. Paua lea o se o tu alalo. Lau fionga le tamatai pale mea. True, a good decision making will help your people, Samoa. E se lo le whai unga whai. Tau roa whangu o tatou. Aisea, o lo whaapea mai le fili. O le fili e whaapea mai, emo mai o tatou o Tafa. Sa tani tau whaasese. O lo emo mai o Tafa. Sa tani tau whaasese. Lau whena mai tai te whaafonga, te rongo fia, te whaafonga tu lau amatana si o ilunga tangata na matongi o ilalo. Na e sira fia lona ia lea. E leni mea moni mea ia. E leni mea moni mea ia. Mo teu fungala au teu e emo e whaasese ai tatou. Ai alo I o whaiva. Halo I o whaiva. Amatu tāpua I matatalo pea. Mo oe le ulu wai. Pahale mia tamaitai. Matu te wha moe pea. I laua fionga I tamatai pahale mia. E tu maula matu lango. I laua fionga I le tamainga. Laua fionga I le tamaitai pahale mia. E ala ona matu ioe. Si fo se lo se taimi so le ale o te se matua ona matua lofa e moni le lofa I lau fionga tamtai pare mia e moni le lofa ia Samoa le atunu o ai se Samoa talo ia ngoto le sao le atunu e valea se Samoa e talo ia le anga se malo o mena linta ore me ta ore government of the day. Aisea, langa e whaalango I le government of the day le ola o se atunu, ma se oti. Mea na pole amalea, e ta tau I le iwa se 4% o tangata Samoa, na lato lango ina, le whainga malo o le aso. Le whainga malo o lo tūra I mai, e ta pena le loto I whale o Samoa. Lala foi le o le tele. O te taritonu le upu le masane Tuilaepa. O tai uma e mai le atua. Aia, ua se I le upu ina ua tai o e fia me. Ua se le upu. Tasi na pine wha mau o le mele pespese tuai. Aisea, le loa uma Samoa o oe na tofi le tua e te taita ia Samoa I lo foi vai taimi. For the next 10 years. Pe a pule a lofa le tua. E a vatu le malosi le tino
le mafofau sili le nganga a wasa moa malona safolau. Ai. Manuia tele oe tamatai, maualo soifua maloloina, maualo malosi, e te tautua ia Samoa, ta talo atu Samoa ma tui atu le mulipanga, i lautou, a ia malili, a matu leo tele tu foi, o le leo tele, ale matua faitama. Ioe, ole o te ale matua faitama. Aisea, e musu, ina nei toe pa uatu, lo tatu sa, ili sitangata sa wa, ma sitangata, o lo toe tau mawhai fo i mai na te whaoa, le tūlanga o lo e ai. Ia, lava ia tala, tātou toe wheloa i laso atai ao. Angalele i mai le atua i lo soifua Samoa, tātou toe wheloa i tai ao, le la uaru te tapena malie, o te li tapena i le asona nei. Mea nea leina pe i wha se tua ngal lava la utala noa i mea wha pia e tele i longa sa utapenanga ai ona ua le o maritatu sura so o ngalo i tia usa wha noi mai i le uso ia ai o le mea na la ua ni te tapena mawhaila homework for tomorrow ia tatu mai le tatu to e mo te nei o tia lofa tele atu Samoa i lau whaafonga soifua mai Manuia.
If you're thinking about buying solar panels, don't.